Nei ta ka ei man. Na oi phi. Le nga chang pu fung. Ramchung ramleng Lai hritlai u le nau nan zate tuzan July thla ni 14 zarhpi zan caan hmannak Rungtlang au thawng in lunglawm tein rak in don ṭhan hna. Tuzan caan ah screen chung in na rak kan hmuhmi hi thawngthanhnak kan rak tuahmi ah khan kan tling lo. Pakhat saya Ṭha Cung Nung tu nih a bau i amah tu kha tusa do in rak lut te lai. I tuzan ah bia ruah dingmi hi atu tiang ahcun hi vial hi kan rak si. I a liam ciami caan ah Rungtlang au thawng kan ṭhutnak ah ramchung ramleng a bikin vawlei kili a ṭhumi kanmah Laimi Chinmi a bikin CDF Hakha a dirhkamhtu Rungtlang au thawng a dirhkamhtu hna nan cungah kan i lawm. Tuzan caan zongah tlang kan aunak ah hohmanh chuahtak lo tein rak kan ṭhutpi ṭhan u law A bikin tuzan kan au dingmi zong kan rak chim lengmangmi kan ralkap hna training kainak dingah a herhmi uniform hruk-eih keden tiangin ka cawknak he kan rak au ṭhanmi si. Tuzan hi uniform kong he pehtlai in a donghnak zan zong a si bantukin mipi nan zate nih nan kut nan rak samh cio nak lai zong kha hlan kan tein mipi sinah vun chim kan vun duhmi si. Cun a bikin live kan thlah duh hnawhchannak a ruang cu kan i dawh ruang a si lo, kan ṭhat ruang a si lo, kan fel ruang a si lo i tu lio i kan ram nih a herh bakmi a si i tuzan i kan au dingmi zong hi mipi tam bik sinah a phak khawh nakhnga ding caah like le share rak kan bawm ṭhan u law ti kha van chim kan van duh. I tuzan caan ah ka hin bia ṭha ṭha kan ngai hna lai. Atu lio a cangmi, atu lio kan tonmi, kan duhmi siseh, kan duh lomi siseh, tuzan ah ka hin kan pastor te pahnih hna sinin kan rak theih lai. Comment zong rak kan pe u. Cun a si khawh si ahcun pakhat le pakhat biachia kha in i chim loin nan duhnak te kha ca tein rak ṭial u law ka hin pakhat le pakhat i hrilhfiahnak maw i chimnak maw khate kha caan ṭha tein kan hmang ṭi hna lai. Atu lio ah lungrual caan si, kan lungthin ṭhum caan si, kan lungthin tlang san caan a ngah lo, kan lungthin kan ṭhum lawnglawng ah hi kan tuahmi dothlennak cun kan tuah lai dingmi kahdohnak paoh zong ah hin a lam kip in kan i bawmh khawh nakhnga ding a lam cu kan lungthin tlang a sangmi hi kan ṭhumh dih hna hau. Nangmah na si ah keimah ka si ah kan lungthin tlang kan ṭhumh bak a hau. Cu lawng si loin tuzan caan ah a bikin kan chim lengmangmi cu kan ralkap hna thazaang an ṭhawn nakhnga ding ca le kan ralkap an karh chinchin khawh nakhnga ding si ahcun chawva kha kan chim lengmangmi si ko. A tlawm a tam kan ti lo. Cucaah cun tuzan ah nangmah nih na lungthin naa thlehbo ning, ram le miphun na dawtnak in na langhter duhming, fangkul te si ah, 50 te si ah, 100 te si ah, rak samh ṭhan ding khan ka hin upatnak he kan rak in sawm ṭhan hna timi te kha biahmaiṭhi bantuk ah kan vun chim i a karlak tete ah update tuahnak um lai cun ka hin um, kan farnu kan naunu farfar sin zong in hla dawhdawh kan ngai hna lai. Hla nan duhmi tete zong um, tangka in chawva in nan request khawh ahcun kan duh chinchin. Amah balte nan pek khawh lo zongah hla nan duhmi um si ahcun tam cu request khawh si lai lo, fung khat fung nih request ding zong khan kan van in sawm hna. Siseh, biahmaithi cu cu vial siseh law ka hin a herh si ahcun kan kan rian ṭuan ṭi hawi simi Pu Thawng Chin zong in siseh, Pu Kep Chin zong in lawmhnak bia maw dangdang te zong kha chimnak kha rak um ṭhan te lai i cun a bikin kan ni Rungtla Au Thawng cu hramthawk ah thla kan cam lo i donghnak lei tu khan thla cam ding kan si caah khan ka hin kan siapa zong kha donghnak thla cam ding khan na lungthin chungah rak um cia seh ti kha van chim kan vun duhmi si. Siseh, kan vun sawm colh ko lai. Tuzan ah ka hin siatluang kha a bikin hramthawk deuh ah na rak luh caah khan nangmah kha vun sawm hmasa na si lai. Tuzan ah mipi sin hna ah zeidah a herh, atu lio i kan tonmi thil he pehtlai in zeidah theih ding kan herh timi nangmah nih hlankan tein timhtuahnak na kan ngeihmi kha vun chim ding khan kan vun in sawm. Siatluang nangmah. Siseh lawmhnak tampi ka ngei. E hika hin online cung in a kan zohtu nan cung ah lawmhnak tampi kan nei i cun Rungtlang a bik in a dirkamhtu le nihin ni tiang tha a chuah i tha a petu hna nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei i upatnak kan in pek hna ti te kha van chim ta ka duh. E a kan theimi zong nan um lai i thei lomi zong kha um khawh a si caah keimah ka min le ka umnak le ka rianṭuanmi te kha theihhngalhnak te ka van tuah ta lai i keimah ka min cu Tluang Ceu Thang ka si. E Halkha peng Malsawm ah a chuakmi ka si. Atu ka umnak hi Australia Melbourne ah ka um i Australia ka phanhnak hi kum li fai a si. Khrihfabu ah Pathian rian caantling in a ṭuan liomi ka si ti te kha van chim ka duh. Bia kan chim hlan te ah nawltak cia kan duhmi hna cu kan ṭuanmi cu Pathian rian a si tikah a caancaan ah hi bantuk ram le miphun kong kan au tikah hin a cheukhat hnakhaw caah cun ngaih nuam lo le zoh rem lo ngai khi kan si caan a um. Sihmanhsehlaw kan duh ruangah si loin kan cungah a tlungmi thil le kan miphun nih a herh vemi a si caah chim lo phuan lo awk a ṭha lomi thil a si caah khan kan chim tawnnak a si ti te kha van chim hmasat ka duhmi a si. Nihin zong ah hin caancaan ah kan dirhmun he aa kaih lomi a fak deuhmi ti bantuk kan chim sualmi um te kun kaw nan kan ngaihthiamnak lai zong kha kan sawm hna i cun kannih pastor te hi bia nan kan hal i zeidang tete nan kan hal zong ah khin thawngṭha chim pungsan lawng tein le mi cawnpiak phun lawng te khan bia kan chim tikah mipi hna nan caah ngaih zong har ngai men lai kha zong kha thawngṭha chim phun hna ka chim sual ti bantuk cun mi hna cawnpiak design bantuk i ka kal sual ah khan cun nan ka ruah thiam te lai ti zong kha van nawl tak cia kan duhmi hna a si. E timhtuahnak kha tampi kha keimah lei khan ka nei lem lo herh si le biahalnak lei zong in kal khawh kan i zuam te lai i keimah ka siaherhmi te nihin kan tonmi thil kan inn chungah a cang cuahmah mi thil zeitindah kan phisin lai ti le zeitindah thazaang kan chuah lai, thazaang kan chuah tikah zeitindah kan chuah lai, aho caah dah kan chuah lai, hmunkhat ah dir ti usih, kan lung i rual seh ti cu kan duh nain khuika dah kan lung aa rual lai ti kha ruah herh ngai te ka ruah. Thazaang chuah usih kan ti tikah khuazei zawn ah dah kan chuah lai, aho sin ah dah kan chuah lai ti zong kha mipi nih kan fian khawh nakhnga kha kan i ruah hna lai i ka Facebook ka timeline zong ah ca ka ṭialmi tampi kha um e nai zong ah raldohnak kong ah lainawnnak kong zong ah catlang tawite ka ṭial i mi tampi nih nan van rel ka lawm. Cun cheukhat cu Pathian rianṭuantu hna zong nih a rem pah lomi nan um lai nain Bible nih chim ve mi si ko caah kha zong kha hrilhfiah zong an ka fial caah khan Bible nih tah mi thah hi ral ral tuk hi ral doh hi a ot maw? Cun nihin ni mi kan thah te ko usih, mi kan thah sual mi um ai kun hi hi lai nawn maw si ral doh dah si, zei ruang ah dah ral kan doh, kan doh lo ah tah zeidah cang lai ti pawl le Bible ah u le nau an i thah tikah zei ruang ah dah an thah, an i thah ning le kan nih kan i thah ning hi ta aa khat maw timi pawl kha Bible ning te zong in van zoh pah le kan Lai nunphung ning te zong in van cuanh pah kha kan i zuam hna lai ti kha van chim ka duh i I kan bia thawknak ah tihin thawk ka duh i Greek mifim pa pakhat vawlei cung mi nih kan hngalh dih ciomi mifim pa Socrates nih cun tihin a ti. Understanding a question is half an answer ti. Biahalnak question pakhat khi ti question kan tuahmi khi ṭha te kan fian ahcun khi a phi khi a phi a answer khi cun har cheu khi si cang ti. A fawinak cun mi nih bia an kan hal tikah kha bia an kan halmi kha ṭha tein na fian ko ah khan cun a phi na chim hlan ah har cheu khi cu a phi khi a lang cia. Chim duhmi cu nihin ni thil a cangmi hi kan Chin miphun ah kan ram ah kan innchungkhar ah zeidah a cang question van tuah ta hna usih ti ka duh. Biahalnak kan tuah cia hna. Cu a cangmi thil cu van ruat ṭhan law a cangmi hi zeidah a si ti na fian i ka fian ahcun a phi hnar cheu cu kan ngah cang tinak khi si. Nan a cangmi thil kan fian lo ahcun a phi cu kawl a har tuk. A um lo fawinak cun. A cangmi thil zeidah a si? Nihin ni kan ram ah zeidah cang? Kan miphun nih zeidah kan ton, zeidah kan huah? Khuazei hmun ah dah kan dir? Atu caan hi zei caan dah a si? Zeidah tuah kan rian a si timi kha ṭha tein ruat hna usih law Cu biahalnak kan fian ko i nihin a cangmi thil kan hngalh i kan fian ko ahcun a phi nihin ah kan chuah khawh rih lo zongah hnarcheu 50% cu ah khi a phi a um ko lam a um ko ti te kha van chim ta ka duhmi a si. Cheukhat cu question zong kan tuah, cheukhat cu mi lawng kha kan hal hna i theih a duh lomi zong kha kan um ngai men lai hna nain nihin ni kan ram nih herhmi thil a phi kan hmuh khawh nak hnga le teinak kan duhmi kan herhmi kan hmuh khawh nak hnga cu zeidah a cang, khuazei ah dah kan um, mi zeidah ka si, aho nih dah harnak a ton ni, aho dah a thi hna, aho dah a paam cuahmah mi, nihin ni a thi cuahmah mi mi zeidah an si ti kan fian ah khan cun lungfah lo awk a ṭha lo, i hnek awk zong khi a herh in ka ruah lo. Amah tein chunglei nun in a rami khi si ko ti te zong kha van chim ka duh i cu question kan tuah tikah, biahalnak kan tuah tikah, biahalnak na fian ko i thil a cangmi, nihin ni a cangmi thil na fian ko ah tah step 2 zeidah kan tuah ṭhan lai ti cun action cawlcangh hau cang. Ṭhut sawsawh caan si lo. A cangmi thil na hmuh ko, na theih ko, na hngalh ko nain na ṭhut sawhsawh bak ahcun cucu mi vanchia taktak na si, mi vanchia taktak ka si lai caah khan ṭhut sawhsawh caan a si lo. Thil pakhat khat cu do something, pakhat khat cu tuah ko. A nganpi si lo zongah cu biahalnak na cungah a tlungmi cu zoh in pakhat te tal cu tuah i zuam. Thil pakhat khat cu a chuak ṭhan ko lai. Nan zeihmanh na tuah lo ahcun fawinak an cun without action there is no outcome. Pakhat khat cawlcanghnak tuah ṭuannak zong na ngeih ṭung lo ahcun outcome pakhat hmanh um lai lo. Nihin kan ram ca zongah ka chim. Kan ram le kan miphun ṭha seh, luat usih, him usih ti kan duh ahcun midang kut kha i bochan hlah. Midang nih an tuah te ko lai, anmah rian si te hlah, nangmah nih tuah ve. Nangmah na tuah ṭung lomi rian ah, keimah ka tuah lomi rian ah a phi ṭha ka hmuh te lai ti kha, theipar ṭha ka hmuh te lai ti i ruahchannak i hnangam ngai i kan um ahcun cucu ruah ngaingai a haumi minung kan si. A dammi kan si lai ka zum lo. A lung a fimmi kan si lai ka zum lo. Miphun le ram a dawmi kan si lai ka zum lo. Kan ram kan dawt, kan ram kan ven taktak, kan miphun kan dawt bak ahcun pakhat khat tal hi tuah hna usih law thil nganpi kan tuah lo zongah kan taw tal hi cu ṭhu sawhsawh hlah seh, cawlcang seh ti hi ka duh ko. Na tuah khawhmi thil zeidah um? Na kut cungah zeidah um? Pathian nih Moses a chawt lio ah khan zeihmah ngei lo ṭhiangṭhuat pakhat te kha a ngaih ko. A ngaihmi te kha Pathian a hlat ko. Pathian na thluachuahnak a pek. Khuaruahhar thil tampi tuah ko. David ṭhiamṭhiam a kut cungah zeidah um? Chai te khi si ko, lungpum te si ko. Cute cu Pathian nih a hman, teinak a hmuh ko. Nihin Lai miphun kan kut cungah zeidah um? Kan inn chungah zeidah kan chiah hna? Cu hmang cu zeidah kan tuah ve lai ti kha ruat ṭhan tuah usih ti te kha van chim ka duhmi a si. Cun a dot khatnak bantuk khan van kal ko usih law hi hi atu ka van dih ta lai i cun herh si le Bible nih zeitindah ral doh le lai nawn cun lai kan nunphung ah tah inn lam fat hoi ti bantuk le zei maw kan ton tikah hin nu le pa kong ah ram kong ah hin zeitindah kan pupa nih nunphung an rak ngeih ti pawl zong kha kan van chim ṭhan te lai i hi te tu hi a voi khatnak kan caan hmannak a donghnak lei tu a van chim ning law kum thum chung kan lo hma hi kan zoh ṭhan tikah hi te hi cu ruat ṭhan ko usih law tiah keimah nih kan ram ca siseh Lai miphun caah ka duhmi cu Mirang nih empathy an ti i i tuarpinak zawn i ruahnak thinlung hi kan ngeih bak a herh ti ka ruah kei cu. Nihin ni ah hin kan i tuarpi lo ngai. Nihin ni ah hin kan i zawn ruat lo ngai te. Zei ruang ah dah kan i zuan rawh lo, zei ruang ah dah kan i tuarpi lo ti si ahcun mi cheukhat lungput cu keimah ramdang ah ka um cang, ralkap zong kan um huaha ti lo, ram chungah ka nu le ka pa zong an um ti lo hoi ti men, ka inn tung zong kha Laitlang ah um ti lo, ramdang ah ka pem cang i ka him cang i ka luat cang tiah hoi ti i kan u kan nau nih an ton cuahmah mi, kan ram nih a ton cuahmah mi tuarpinak thinlung kan neih lomi hi a poi ngai te ka ruah i kan ram nih a tonmi, kan miphun nih an tonmi, nangmah le keimah kan nauzin kan unau zin nih an ton lo zongah kan thisa khat nih an tonmi hi empathy, i tuarpinak, i zawnruahnak, i ngaihchiatpinak hi ngei hna usih law thlacamnak lawng ngah lo, chimnak lawng ngah lo, tuahsernak hrimhrim in kan caan kan chawva hrimhrim in kan u kan nau hi kan ram hi dirkap le tuarpi a hau tiah ka ruah. A pahnihnak, kum thum chung dothlennak kan tuah tikah a phi ah kan kawl a hau. Zei bantuk solution dah kan hman lai ti kha ruah lo aw a ṭha lomi a si. Zei thil paoh hi ruang an ngei dih. Ruang a ngeimi paohpaoh kawl khawh an si. A chuahnak um ahcun a luhnak um ve ko. A kainak um ahcun a ṭumnak um ko. Zei ruang ah dah kan ram a buai? A ruang kawl ṭhan u sih. Kan i dawt lo si le zei ruang ah dah kan i dawt khawh lo? Kan kawl ṭhan hna lai. Ralkap lei kan si zong ah ral kan tei lo sual zei ruang ah dah kan tei lo? Tuah kan duhmi zei ruang ah dah kan tuah khawh lo? Mipi zong zei ruang ah dah thapek awk simi kan mipi hna, kan ralkap hna kan ram tha kan pek khawh lo? Zeidah a kan dawntu si? Zeidah kan tlaitu si? Zeitindah deal out kan tuah lai, kan phisin lai ti kha ruah lo awk a ṭha lo rua ti ka ruah i cucu a phi kawl cio hna usih law nihin ni kan tonmi piahtana hi a phisinnak lam kawl cio hna usih ti kha van chim ka duh. Thumnak. Kum thum chung kan lamthluan ah pakhat te ngei ṭhan usih ti ka duhmi cu creativity an ti i kan tonmi thil hmang in maw ngaihchiatnak zong si kho, thihnak zong si kho, sunghnak zong a si kho. Cu bantuk thil nih cun zeidah kan pe seh ti ka duhmi cu lam thar, thil thar, ruahnak thar, sining thar kan pe seh ti ka duh. Nihin ni Rungtlang au thawng zong siseh, a kan zohtu hna mipi hna nan si zongah thil kan duh ning a can lo tikah ruah lo pi a sungnak zong nih a kan tlak men lai, thihnak zong nih a kan den men lai nain kha kha hmuhtawnnak si loin thachiatnak si loin thazaang lak ṭhannak le lam thar a kan hmuhsaktu si hna seh ti ka duh. Nihin ni kan tonmi thil vialte hi a ngan ah hme ta maw, na uar ah maw uar lo ah maw thil thar a kan hmuhtertu le ruahnak kau a kan ngeihtertu thil si hna seh law thazaang a kan petu thil ah si ko hna seh ti kha van chim ka duh i online ah tlang aunak ah kan aumi zong hi a kan zohtu an der zongah an tlawm zongah thazaang kan laknak tu ah cang peng ko seh law kan ram dothlennak ah teinak kan hmuhnak hnga lamthluan lei tu ah hin kal chuahmah ko usih ti kha van chim ta ka duhmi a si i a dang kha cu a herh ning kan van peh ṭhan te lai ka tiang tu kha a voi khatnak ka chim khawhmi siseh lawmhnak ka ngei. Ah, siseh, Sia Tluang, a ṭha taktak. Tawi fiang te pakan na van chim i minute 5 hmanh tling rua lo ka ti. A ngaih nuam. I a ngaih nuam bantuk zong in a ngaitu nih a ngaih zia kha kan thiam hau i one way lawng i kan ngaih a si ahcun bia kha a cohlan lei lawng si a kiar ti lai lo caah zei paoh hi keimah tel in kan ruah ṭhingmi, kan lungthin ṭha lomi a ṭhingmi vialte hi rem khawh i zuam hna usih. Law bia kan ngaih tik zongah kan hna pahnih in ngai hna usih law two way in a kal paoh si ahcun zeitik hmanh ah aa pah lai lo, kan tlu lai lo. Pakhat le pakhat amah te khan aa ṭhial ko lai i tuzaan i a kan chimhmi zong hi Bawipa nih a ṭha rem ti ahcun kan ralkap hna, kan ram le miphun ca thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha Rungtlang au thawng i kan thlacamnak a si. Siseh tu cu zei khom si ah kan farnu te kha kan vun sawm lai i far far kha vun ready ma ready lo ready peng mi si ni cu. I tuzan keimah nih tuan do kan vun chimmi te kha vun kan sak piak kho hmasa lo cu kan vun duh nain sinatein nangmah nawl ṭhiamṭhiam. Par siangpahrang ti kha a si i mah kha naa timh hmasami a si lo zongah khan nangmah naa timhmi te kha vun sa dingin farfar kha kan vun sawm. Pu Phung kaa lawm tuk. Cun siatluang na cung zongah khan kan i lawm tuk. Na caan tampi lakah na kan ten ve i Pathian tu nih khaw le ram ca seh Khrihfabu pengtlang ca in hmang chin ko seh ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Atu ka sak hnga dingmi hi Lairam nih an hlam timi hla si lai i Par Siangpahrang kha hnu deuh ah kaa chiah. An lang. lungthin tuar in an hram e. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi Mithlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuah in Lairam a zaw. Na hrawn tawnmi timit bawinu na aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chit zing bu tlang hna cu nan zun chin tuar in an hram e. Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing bu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Ka lawm tuk. Kan i lawm. Kan i lawm, kan i lawm farfar Bawipa nih taksa thlarau ngandamnak in pe chin seh. Tuni tiang nu na si natein rungtlang au thong aa thok ka in ti ko seh. Tuni tiang lungdong lo tein na ngaihchunh na caan ram le miphun caah na kan pek piak mi cung kan i lawm. I tucu tihin vun pe usula ṭha lai ti ka ruah keimah lawng in siloin siapa zong nih khan biahalnak le bialehnak dong kal seh ti ca khan ka hin Pu Thawng kha ka rak sawm lai i amah nih tuzan ah zei bantuk lawmhnak bia dah chim ding ngeih zei bantuk dah share ding a kan duhmi um ve cu lawng siloin biahal ding in maw silole update ding in maw timi kha amah sinin kan vun ngaihnak si lai Pu Thawng kha nangmah. Siseh, tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng a rak kan zoh zungzal tu le Hakha CDF a dawtu cun nihin kan dohthlennak ah a ka kip ah thazaang chuahtu vialte nan kut kan i tlaih hna. I tuzan hi zeidang kan bia kan luh hlan te ah America ram i vai ah lungretheihnak nganpi a cangmi ka hin Tamara Trump nizan i meithal an kahmi thawng kha zapi America ummi le vawleicung ramkip ummi nih theihmi thawngpang pakhat a si. Hika hmun ah rammi, Laimi, Chin miphun zong, Burma miphun zong rammi tampi kan si cang i hi bantuk kan tamara pakhat aa cuh ve dingmi hi a ton tikah khan mi tampi nan thinlung a nuam cio lai lo dah ti ka ruah. I America ram ah hin nan theih bantukin vai ah America ram democracy hi a thlum alnak cu i dannak ruang an a si ti kha tlangpi a si. Hi kan i dannak hi America i a man ngeih biknak cu si. I hihi disagreement a simi i khah lonak hi enemy an si lo, ral a si lo ti hi America mipi zong nih kan fian a hau i cu bantuk tete cu mi tampi nih America ram i tu democracy ah hin fakpin i nunpi chih lengmang a hau ti kha hlan tein democracy ram i an ser vai an vai kan nihin ni tiang hi i chimh lengmang le i cawnpiaknak le Khrihfa mi hna kan nunphung le America kan nunphung a si lo ti kha chim lengmang a si nain America ram ah hin hi bantuk i thahnawnnak hi le atu bantuk i meithal hriam i tlauhnak a tam ngai te. I tu caan ah ka hin Laimi tampi hna zong America politics chungah vote a thlami nan um lai. Kei Republican ka duh a timi nan um lai, Democratic ka duh a timi zong tampi nan um kho i hi chungah hin kan ruah dingmi cu kan i khah lonak party kan duh ruangah hin khatlei party hna cung i hnahnawhnak pek si lo le a ṭhat lonak atu bantukin minung thahnawnnak tiang i khuaruahnak ti bantuk pawl hi America ram ah hmunhma um lo ti kha ka hin cozah kan ram hruaitu hna zong nih an chim lengmang mi le an ruah lengmang mi si. Cucaah cun hi kan Chin miphun vialte hna zong nih atu kan tonmi cungah hin kan tu i a zuam cuahmah mi President hlun Donald Trump zong a duh lomi nan um kho men, a policy zong a cohlang lomi nan um kho men ko nain atu mah bantuk i thil tonmi thil ruangah hin mi tampi lungawi ding zong a si lo i mi tampi nih hihi kan miphun ah hin thla cam cio i hi America ah hin thla zong cam cio cu ti cun khat le khat hi ram ṭha democracy ṭha ser kha a biapi ngaimi dirhmun ah kan dir i cucaah cun tu ah cu bantuk kan ton tik zongah hohmanh lungfak tuk khuaruah loin hohmanh khat le khat fakpi khuaruah lo ding zong kha tuzan ah hin hika hmun zongah tlawmte vun chimchap kan duhmi si. I nan theih bantukin i khah lonak vialte hi America ram i democracy a ngan biknak a si i kan i khah lonak hi democracy ram ah hin a sunlawi biknak si ti zong kha kan theihthiam ngai hau i kan i khah lo ruangah kan ral an si lo khat le khat kha party dang zong kha kan ral a si lo ti kha ka hin kan thinlung hin i chiah peng ve kho si timi te zong kha tuzan zong ah hin ka hin vun chim tak chap kan duhmi si. Mi tampi dawtu Trump a dawtu tampi nan um lai rammi vialte zong an ngaihchia cio i ka hin chimrel ciomi zong khan an theih lai i cute zong cu tuta biahram bantuk te ah vun chim tak ka duhmi cu si. I tuzan ah ka hin vai ah share tete vun kan tuah piak ṭhan rih u law i online ah share tete nan tuahmi hi sullam ngei tukmi si. Nan share mi tete khat le khat hnulei kan i dawp hna si kan phol atu bantuk kan dohthlennak ah hin ho hmanh hnu tang lo i khat le khat kan i thawh cio dih lai ti kan van i kan i hruai hna bantuk khi si caah khan hi kan share mi te hi kan ram umnak cio ram kan cozah zong nih a kan theihpiak a kan ngaihpiak caah khan ti zong ah hi te hi vai ah rak i share cio timi te zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. Cu dih cun tuzan ah ka hin vai ah kan ram kan politic ah hin a buaibai ngam ngaimi thil tampi um kho. Tahchunhnak ah ral kan tei cuahmah kan ti lio zong ah CB kong eh AA kong eh cun CC kong eh ti bantuk i i hmuh thiam lonak tete zong atu ah kan ram chungah hin a um cuahmah lio a si. Hi vialte zong hi ka han ram chung ummi ralkap hna nih a ṭhat biknak in khua an khan lai an rel cuahmah ko. Nan duhnak um kho men, nan duh lonak zong tampi um kho men, nan ruahnak aa lo lomi zong thil tampi um kho men. I cucaah cun hi kan ralkap hna nih hin si khawh chung tein ram chungah an ceih an khan cuahmah lio ko caah khan hohmanh emotionally tukin khan hi bantuk thil kong ah hin fak tuk khuaruah in thachiatnak ti bantuk lungdonghnak ti bantuk kan ruah lo ding kha a biapi ngai. Hi kan ruah karlak ah hin kan ralpa a simi kan doh hnawhchan a simi Min Aung Hlaing nih khan fawi tein a kan tei khawh ti zong kha ka hin kan philh lo ding a biapi ngai i cu chungah kan nih nih kan tuah dingmi cu kan thawh dingmi tangka te thawh kan tuan dingmi te tuan phi chuak lakin kan i timhtuah ding kha biapi ngai timi te zong kha a pahnihnak vun nolh chap ka duhmi si. Cun a pathumnak ah tuzan hi Rungtlang au thawng i vai ah tuzan i kan au a donghnak khi vai si uniform ralkap thar a ṭuan cuahmah mi ralkap thar a lutmi hna ca khan uniform tete cawknak ding le cun kan ralkap hlun hna zong kum khat ui khat hrawng i kiden kan cawkmi thlen piak lamang hau min si. I an uniform hna zong hi ralram ui khat hnih an kal a si ah khan cun hruk awk a tlak huaha ti lo ti man tuk kha si caah khan tuzan ah hin ka hin kan uniform ca khan tlang kan au i ka hin tuzan ah nan kut rak samh cio hrim ve timi te zong kha a samh rih lo hna nan um sual si ahcun kut hna rak samh cio hrim u timi te zong kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Uniform hi minung pakhat ah hin uniform tling a zawhmi dollar 50 te khi si. I dollar 50 nih hin tlamtling tein an uniform an angki an bawngbi le an keden te le an luchin kha cu zawh ca khan cucu zong cu ka han 50 te si ah uniform zun hnih vai 100 a si ah mah te cu kha rak ti cio hrimhrim mu timi te zong kha ka hin vun chim nolh ṭhan kan duhmi cu si. Cun nan theih bantukin tuzan ah ka hin vei ah kan dohthlennak hmai ah kan kar i teinak lei ah kar kan hlan cuahmah lio a si. I hi ka chungah hin lungsau tein lungdongh lo kha biapi taktak Min Aung Hlaing nih a kan bawhmi cu zeitik dah lungdongh lai ti khi si ko. I hi hna miphun cu an inn le lo ka duah piak hna lai, ka tlaih ka hrem hna lai i an lung a dong te ko lai timi khuaruahnak kha anih i a hriam ṭha bik a si timi zong kha ka hin i vai ah philh hlah usih ti vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cucu te cu hriam zong ka an hau lai lo tha vai ah hmailei cun hi ralkap pawl cu an mipi ka hrem piak hna lai i an inn le an lo kha khangh-piak hna lai, lungdong te ko lai. A hnu hniang cu an i cawm kho ti lai lo. Ramdang i ummi hna nih tangka hna an thawhpiak cawk ti hna lai lo. Vai a ti bantuk kha ani nih a kan bawhmi te si. Hodah long time a kal kho lai, winner tiang hodah kal kho lai ti hna zong kha a kan ngiatmi si caah khan tuzan ah kha kan ral sunghnak ding caah khan vai a hrap vai khi vai hrap vai pakhat bantuk rap pakhat bantuk a si caah khan cucu te zong cu kan mipi nih kan i cinken ding a si timi te zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah ṭhumi team vialte nan cung lawmhnak chim cawk lo kan nei. A hlei in ka hin sia tuang cung zong ah khan kan i lawm tuk hringhran timi te zong kha hika hmun ah vun chim nolh ṭhan ka duhmi cu si. I biahalnak bantuk tein pakhat vun ka vun duhmi cu tu lio i kan biaknak kong in biaknak i tu lio kan dohthlennak zong ah hin raltuk a herhnak kong te zong na vun kan chimh. E cun a hlei in Khrihfa mi hna kan nunphung ah hin khi raltuknak zong tampi a um nain a tukmi ral hi a dikmi a hmaanmi ral kan tu ti kha i fian a haumi si. I cucu vialte zong cu atu kan tukmi ral hi ral dik a si ko, ral hmaan a si ko ti zong hi kan siate zong nih nan kan chimh tawnmi, nan kan cawnpiak tawnmi si. I Laitlang lei zong ah hin sandahpiah rak thawk lio te hrimhrim zong ah hin pastor te hna nih lam rak hruai hna le cun biaknak lei phungki te hna zong nih lam rak hruai hna le hei ti bantuk khan biaknak lei hrimhrim nih khan hihi dohthlennak hi tha a pek ngaimi si i tu ah tunai te zong na vun chimmi Khrihfa mi hna kan dirhmun zong ah hi ral tuk hi a dik a hmaanmi tukdohnak a si ko timi tunai na vun chimmi chung te zong ah khan a si. I hi kong he pehtlai hin atu lio i vai ah kan ram i kan biaknak zalon lo ning cu kan pastor te kan sia te nih tam bik cu nan theih lai dah ti ka ruah. I kan Hakha khualipi cacia hmenh ah khin biakinn kan sakmi hna pawl khi mi min hna khi kan sakmi an si. I vei ah kanmah tein license biakinn license hna khi an kan pe duh lo cu mu. Kan ram hna kan biakinn license hna an kan pe duh lo. Kan khi mi min hna khan kan hei sakter hna i kha kha ti bantuk hna khin kan ram cacia kan vawlei cacia kan hmunhma cacia khan kha bantuk dirhmun kha kan dir i atu ah hmailei ah dusa tein atu hi kan ram ah teinak lei kar kan vun hlang thluahmah i dusa tein kar kan hlan thluahmah mi chung ah hin nangmah pumpak tin tah kan ram hi teinak lei kar kan hlang thluahmah si kaw zeitluk in dah kan nunphung le kan biaknak le hihi zeitikhin dah hmailei ah va si te seh i kan ram teinak kan hmuh tikah kan biaknak hi le kan holh le kan ca hna hi atu bantuk i kan Christmas ni te hna holiday ah va cang seh law ti bantuk mu hei ti pawl hna zong hi lungthli hna i khua na ruahmi um ve tawn maw siloah a liam cia i ralhrang nih an kan tuahto ning ve hna zong hi na lungfahnak hna um maw biaknak lei in cun tua kan pasta te hna an kan thah piak hei ti bantuk hna kha Laitlang ah cun kan ton ngaimi si pasta men ka pathum lin thah cang hna ti kha cu an hei chim lengmang mi kha si cucu lawng hmanh si rih loin vai Burma phunghram ah khin a ummi cu amiu ba ta ta tana ti khi si ko i Kawl nu hna khi tahchunhnak ah biaknak dang an i ṭhial le si ah khan cun si lo le biaknak dang i an luh si ah khan cun an biak cozah sinah khi khi vai khi khunpiu-chat va lak hmasa thau hei ti bantuk phunphai hna zong kha a hlan hna tiang ah an rak ceih khi va si. Hi kong he pehtlai hin a liamcia i Khrihfa mi hna kan biaknak Kawlram chung i kan hmuhtonmi thil kan tonmi thil vialte kong he pehtlai in nangmah zong nih atu kan Chinram hi luatnak hei hmu selaw zeitindah kan kalpi hnga zeitik hin dah timi mitthlam na sui tawnmi kan biakinn hna zalong tin tiuse kan holiday hna zong hi holiday vei ah i hmang seh hei ti bantuk hna i seikun na jin tawnmi um maw timi te kha vei ah biatluang te kha vun hal ta ka duhmi cu si. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. E kha a donghnak lei na khuaisennak khan na biahalnak hramthoknak hrawng te tu kha van nawt ṭhan ning law ke ka khen ti lo si le ruah zia zong ning ka thiam lai. Cun ka internet line hna hi a lo ka aw hna than lo sual si le zaangfah tein remind van ka pe ṭhan teo ti te kha van sawm ta kan duh hna i. E mi tampi nih biahalnak kan tuah pengmi cu khakha si. Khrihfa kan si, ral kan doh ding si lo, mi kan thah ding si lo. Ziah Bible ah pei lai va nawng hlah ti um kha, na ral cu va daw tiah pei aa ṭial kha ti te kha kan i char. Nain makhalawng kha Bible a rawk si lo ai. Makhanak a tam deuhmi Bible kha va, va, va that dih hna aw, va zuah hlah hna aw, tar he ngakchia he nu he va that dih hna u law an ngeihmi inn le lo zong kha va hrawk dih hna u an ngeihmi saṭil arva zong kha va zuah hlah hna u timi zong kha tampi a um ve va khate kha an rel tawn lo le poi ngai ka ti e biakam thar zeimaw a cungtlang hrawng i dawtnak hrawng i a van hrilhfiah mi te pakhat kha an van i char i biakam hlun nih ral a thawhnak vialte kha an ngat tak tawn ka kan pa le zong khi Pathian rianṭuantu tampi zong kha khalei deuh te khan a kalmi kan um e. Hika zong ah van nolh ṭhan ka duhmi le tuan zong ah ka chim pengmi si ko. Bible cu kap hnih peng in a kal i kan char tik zong ah khan a phen ah zeidah um i orhlei na lak si le kehlei ah zeidah um ve ti te khi kawl peng tawn hna seh law fak deuh tuk i extreme an kal ah khan cun khatlei ah khin kal khawh ṭhiamṭhiam khi a rak si ve ti zong khi ka nolh ṭheo i Khrihfami nih ral hi kan kan tho bal lo foinak an ti ko usih. Hlan ah cun rak um religious war timi um ko. Nain nihin ni kan chan ah hin biaknak ral ngai hi cu kok le ma kok biathlam chung kan hmuhmi khi cu duh zong ah duh lo zong ah um te ding khi si ko i khi khi cu va um rih ko seh law. Okay, a tuanbia kan zoh tikah ral a thawh fatin te hi a hram thok cu biaknak in a si lo na tein a vong lut a vong lut i a donghnak lei cun biaknak lei deuh bak khin a kal peng. Cucu a mak ngai ve ka ti. Tutan ral a thawh ning dan zong hi zoh law US hna a buai dan Israel hna a buai dan zong khi zoh law aho hmanh kha politic a si tiah kan ti nain a donghnak van i thah van i nawn ahcun biaknak lei bak a tla ko cu. Khrihfa le Khrihfa lo ti nawn bak khin a kal cang tikah hi cucu chim ka duhmi cu Khrihfa nih hin raltuk kan thiam tuk ruangah le mi va thah le mi va nawn kan duh tuk ruangah kanmah nih ral hi kan thokmi a si bak lo ti te tu kha kan fiantak a hau. Nihin ni ral kan dohmi le dothlennak kan tuahmi hi zoh ulaw nanmah cio kanmah cio nih kan thokmi si tung lo, i kah kan duh tung lo, meithal i put zong kha a zuammi kan si hlei lo. Kan duh lo bupi in tuah lo awk a ṭha lomi hiti tal kan tuah lo ahcun kan thi dih lai maw ti ruah bu te khin dakaw therther phang phang bu tein zuam lo cukmak bu tein a fawinak cun thih ṭih bu tein dakaw a tuahmi kan si ti hi fiang hna u law. Hi ral kan tuk cuahmah mi zong hi kei cu holy war bak si, a thianghlim bak. Zeiruangah kanmah nih kan thok lo? Kanmah nih Kawlram ah ṭumduak zau in rawn ah tlang in rawn ah ṭumduak zau in kan kahmi hna pakhat hna si lo. Anmah tu nih an kan kai hnawh i ṭha te rem te Pathian nih miphun pakhat a kan pek ve mi dakaw chimnak nawl an kan pek lo pakhat kan ngeihmi vialte an kan uk dih, an kan tlaih dih, an kan hrem, an kan hngalh dih leng ahcun dakaw nunnak a ngeimi thah lawng si loin nunnak a ngei lomi tiang kan biaknak tiang kan nunphung tiang an kan hrawhpiak, zei ah an kan rel lo tikah khin cilhauh cimhih hrimhrim khi a si tiah ka ruah tikah cucu kannih nih offensive in ṭaihsit in kan kal naisai lo, defensive te tu in khansit tein kan um i defend kan i tuahmi tu khi a si rua ti ka ruah i Bible tuanbia zongah Khrihfa nih ral doh hlah u ti um naisai lo, mi va that hlah u ti um naisai lo. Pathian hmanh nih Israel mi hna kha zeidah cang Kanaan miphun khi an ci ve hmit hna u ti ko cu. Amah nih a ser ve mi miphun bak Kanaan ram Kanaan ram kan ti pengmi khi va that hna u, va hloh hna u, pakhat hmanh an nunnak va zuah hlah hna u. Kum 40 lungfimnak ka pek hna i pakhat hmanh an lungfim lo caah nan hrawh dih hna lai tiah nawl a pek hna. Hi atu ah Kawl nih an kan tuah to ning khi zoh hmanh law ka hin ku thawng na van chim bantuk kan biaknak zeitluk in dah an kan serhsat. Mah te biakinn kan biak ko, Pathian kan thangṭhat ko mi aho Kawl thangchiatnak zong kan tuah lo mi pi khi dakaw kan biakinn an kan hrawh piak i cun biakinn kan i sa kan ti. Lairam cu Khrihfa ram si tiah kan ti nain a fak deuh sual hnga dik maw? Ka kha kanmah le kanmah kan i hlepnak si. Lairam Khrihfa ram si lo khi cu. Lairam Khrihfa ram tiah kan ti cu biaknak lei view in kan chim nain Kawlram me pung hmat pung ṭin ah anmah nih cun bukdah ram ṭhiamṭhiam an kan ruah ko. Biakinn kan ngeihmi hna kan biakinn kan biakinn kan ti i register ai tuah naisai lo naisai mat. Tayuan pakhat mat official in Laimi nih biakinn kan nei lo. Foinak ram ram kan neih ko mi mat ko ram ngei lo an kan tuah. Biakinn ṭha ṭha kan sakmi Pathian kan thangṭhat kan timi hna khi anmah kawl hmuhnak in cun a lo te ding bantuk, pialsual bantuk, hrawh te ding menmen khin an kan ruah tikah ram pakhat ah um vemi biaknak a ngei lomi bantukin an kan tuah caah hin hi hi zei he dah aa khah aa lawh ti si ahcun kan pupa nih an rak ngeihmi cu kan ṭhawn zongah kan der zongah mi fat a hmangmi kha cu that hna u an rak ti hna. Inn lam mi fat a hmangmi cu nan thah hna zongah phu thawh phung si lo an ti. Miṭhawng pa zong keimah zong kaa zat ve ko tiah ka ti i ka ṭhawnnak kaa rinh sual i mi inn lam ka fat sual ahcun an rak ka thah ahkhan cun kei kha ṭanpi a ngah ti lo ti si. A nan thah ai ti i va lehrulh awk ṭha ti lo ti si zei ruangah inn lam ka fat. Nihin ah Kawlmi nih sakha sa nih inn lam an kan fat i nihin lawng sala a sau tuk cang. Nihin cu an kan fat si loin a hram in bok an kan tip cuahmah. An kan bok cuahmah cang. An kan thah cuahmah cang tikah hi hi cu kan doh hna hrimhrim le kan dirkamh hna hrimhrim kanmah oh kanmah le kanmah kan i dirkamh hrimhrim hi a herh ko ti kha ka van ruahmi si i inn lam a kan fatmi an si a kan hrawkmi an si kan nunphung kan ca kan holh kan sinak kan minung vialte kha hrawh an kan duh i cun a bik in Pathian nih Lai miphun chungah diversity i thennak i khah lonak dawhnak a kan pekmi zong kha then chin an kan duh cu kan i dannak te cu funtom kan duh kan holh kan ca ruangah kan i khat lo kan ti i kan buai nai sai lo cu Lai miphun kan buai bal lo holh ruangah lungrual tein kan um ko. Tedim le Falam Hakha kan buai bal lo. Anmah ruangah hin kan buai zei ruangah anmah nih tuikhuai in kan duh peng. Thithen an kan duh peng caah hin kanmah nih a buai awk kan rak hngalh lomi zong kha nihin ni kan buaimi le nanmah kanmah kan i timi Kawl idea si, Kawl thluak si. Hi hi Ne Win te chan ah an rak i tip pengmi kei cu an hlawhtling ngai te ka ruahmi nihin ni an dih riam ngai lai Laimi kan dirhmun khi zoh ulaw chan an kan tip pengmi cu kan i khah lonak identity kan i khah lonak diversity kan ngeihmi te cu dawhnak ah kan van hman i an kan khuai tikah kan van i then ngai tu hi an dih riam ngai lai te ka ruah sihmanhsehlaw kan kir ṭhan lai kan lung ai rual ṭhan lai Cu kan i dannak Lai miphun nih dannak kan ngeihmi te cu kan ṭhawnnak ah kan hman si cun Kawl nih hin a tei lomi le a ṭih cemmi cu Lai miphun kan si. A ṭih bikmi, a tei lo bikmi miphun ah kan si ṭhan ko lai ti kha ka ruah. Mah belte kanmah Lai miphun chung tu ah khan share identity kanmah minung sinak te kha khat le khat a cunglei ka chim bantukin i hrawm thiam, i cohlan thiam, recognize i tuahpiak thiam kha kan rian ngaingai cu a si ti kha van chim ka duh i cun ni biahalmi doknak lei ah keimah pumpak in hoi si ko seh law ti ka duhmi cu kan ram dothlennak hi a dongh tiang teinak van hmu si law kan chan chungah kan hmuh lomi van kanan thar Pathian nih Lairam ah a kan pek lai i kan biakinn vialte khi kanmah biakinn si lai i Lairam cu Khrihfa ram kan timi kan rak chim tawnmi kha a tak in a tling lai i kanmah tein zalong tein Pathian rian kan ṭuan lai kan ca kan holh tein herh si le Pathian nih a kan pekmi hi Bible cathiang hmat hi kan Prime Minister ti ko si kan Chief Minister kan President a zung ah US bantuk in kan chiah khawh ve lai i meeting tuah lai ti ah ram kong ceih lai ti zong ah Bible ca an i tlaih lai i kan ram hruaitu hna nih hin an rel lai i Pathian hmai ah an kun lai i kan ram khu cu khuaruahhar bak in vawlei cungah a um bal lomi ram dawh Pathian nih a kan pekmi ti le nga le ramsa si hna seh fing le tlang si hna seh kan hmunhma khi an sta tuk rep hau loin aa dawh ciami si khinak bak khin aa dawh chinchin in kan ser ko hnga i kan minung sinak zong in kan biaknak kan nunphung zong khi a dih a dong cangmi Kawl nih an kan hrawhpiak cangmi zong khi thar kan chuah hna lai i ram ṭha tuk ram nuam tuk Kanaan ram taktak ah kan ser ko hnga ti te kha a tawinak in van leh kan duhmi si lawmhnak tampi ka ngei. Selaw ka lawm ka lawm ṭha tuk vai ah na vun lehmi zong kha ṭha tuk e ka lawm taktak si. Sisalaw mati sia cun pufung caan karlak vai ah um ṭhan sela ka vun i tel ṭhan te lai i mah vial si selaw tampi ka lawm. Ok, siseh, nan biahalnak, nan bialehnak ṭha tuk. I tuzaan ah kan zohmi hna tu tiang minung kan tam tluk in share in like kan tuahmi a tlawm ngaingai. Ah, rak kan tuah piak rih ko u. Tuzaan ah na kan zohmi lawng a tlamtling lo. Share na kan tuah piak chih khawh si ahcun tuzaan i tlang kan aumi vialte a ṭhami vialte mipi sin a phanh khawh lai caah hi hi kan aumi hi a sawsawh si lo mipi kan thazaang si raldonak a teinak caah bawmtu si kan i menh tuk ruang le kan thiam tuk ruangah aumi si lo i zei paoh si selaw siar khawh rak kan zuam piak ko u. Mah balte kan naupa pakhat kha kan let lai lo ka ti nain kan leh rih ko lai. Reverend zong nan au lai, ren lo zong nan au lai. A au lomi au lo in a ṭhu a dirmi kan tam tuk ruangah tuni ah pastor te zong an um kho ti lo i an rak aunak si. Unau nang zong kha rak au ve ti kha van sawm kan van duh. Siseh, tu kha pukep kha EC upa chungin Rungtlang au thawng i ṭuanvo pekmi hna hmanh in a fel deuh cang i atu hi a hmai zong kha a si ti lo. Cun kanmah NAEC pawl challenge kan in tuah hna. Mipi lawng kan tuah hna nga lo. Nanmah tah bawlung chuih zohnak ah maw World Cup ah maw nan kal dih, zei bantuk dah nan kal dih, rak kia ṭhan u. Ti kha vun sawm kan duh hna i Pu Kep kha. Tuzan i nangmah nih na siaherhmi bia chim ding kan vun sawm. Kong ka lawm ee, caan ṭha na vun ka pek ve caah ka lawm. Kei hi a hmasater bik ah hun chim ka duhmi cu uh, atu lio hi ka ngaihchia ngai. Kan ram kong he pehtlai lawng si loin nizan i thil cangmi kha kei hi ka support mi Donald Trump bak si. Mah tik khan ka ngaihchia ngai. Zahan zan kha kaa hngilh kho lo khua hi tam taktak ka ruat. E, mah te kha vun in siar chin a kan duhmi a si. A kan zohmi vialte. E, kei cu ka ṭanhmi hi aa ṭanh si ko e. Vote thlak ka ngah ka te hin amah lawng te hi ka thlakmi si. Republican lawng te hi ka thlakmi si. Atu tiang zong hi ka thih tiang zong ka thlak ko lai. Ya ti cun ka thil hi ka ruah lengmang ti khin keimah ruah i ka ruah ve mi te si. A hmaanmi thil hi khuazei ram hmanh nih kan duh lo i mi hi a poi ngaingai. Khua le ram caah hin thil a ṭha a chuak kho hnga dingmi hi le a nuam taktak i um ko dingmi hi khuazei ram hmanh nih hin kan duh lo. Khuazei Khrihfabu, Khrihfa siseh, Khrihfa lo siseh, mi hi kan duh lo mi hi ka khuaruah har ko. Kei cu Donald Trump hi a chuak lai i America nih a ṭhangcho thluahmah lai, a ṭha thluahmah lai ti hi an thinphang ko. Ti hi kei ka ruah ning si. Cucaah cun kan Kawlram zong vun zoh usih law atu ah thil ṭha chuak ding in tiah mipi he dihlak kan ṭan lio ah heh ti i thazaang kan chuah lio ah Kawlram ṭha sual lai ti phang i tiah kanmah a rak kan domi zong an rak ummi hi ka khuaruah bak har cu mi hi zeidah a cang hnga ka ti. Zeiruang ah dah thil ṭha chuah dingmi hi a duh in kan duh hnga lo i thil chia lei lawng te hin kan kal ko hna hnga timi hi ruah lo awk bak ṭha lo. Cucaah cun nihin ni hin tampi kan ruah awk a herh komi cu khua hi kan ruah hau, thil ṭha si maw, thil chia si maw timi hi cu kan ruah bak hau ti hi kei ka hmuh ning si. Kan atu lio ah kan ram sining ah kan ram ṭha seh tiah mipi vialte thazaang chuah in heh ti i kan ram kan dirpi lio ah kan ram ṭha sual lai ti thin a phang i heh tiah mipi lei a rak kan dohmi an rak um ve hi cu a poi taktak chiahmi si. Hihi cu mah min ṭhatnak deuh a duhmi mah i cawisannak deuh mah khi a cungah a chiah i a dang khi ekruhter phun hei ti bantuk phun nih a uarmi pawl bak ah khin kei cu kan rel ko hna. American zong kum li chungah Donald Trump nih a uk ciammam i kum li chung hin zeitluk in dah a ṭhancho business he a zapi tein kanmah nih kan hmuh khawh tawk ah zeitluk in dah Khrihfabu hmanh an ṭhancho timi khi ruah awk ngaingai si cu. Asinain kha thil kha an duh lo i American ṭhancho tuk ruangah a ṭhawn tuk ruangah an duh lo i atu cun mi vialte ram pumpuluk vialte nih nek awk ram ah a vun i tuah cangmi te hna hi vun ruah ahhin cun ngaih cu a chia bak. Khrihfa mi kan sinak hi vei Khrihfa Khrihfa tiah kan i ti ko nain thil ṭha a chuak dingmi kan duh lomi hi cu Khrihfa hi kan si bak rua lo tiah ka ruah ko cu. Cucaah cun atu zongah kan ram kong ah tampi ka hin kan naupa zong nih vun chim i zeitluk in dah ṭanpi awk tlak, zeitluk in dah kan dirpi awk tlak. timi kha a chim. Hi cu cun hi tluk thil ṭha kan tuah liomi, hi tluk thil ṭha kan ram nih a tuah lio cuahmah hin zei ruang ah dah thil ṭha duh loin mah le mah hi zei ruang ah dah hitihin kan i tuah le hitihin kanmah le kanmah hi thangchia in le mi ceih awk ṭhalo in mi theih awk ṭhalo in zei ruang ah dah kan um timi hi rak i ruat bak hna usih ti hi kei cu chim ka duhmi si. Kei cu kaan cah bak ko hna. I ruat ta rih tuah u. Nan hna nan lungfim lo cun i thong tuah u. Nan mit nan hmuar hrawng kha khuazei ah dah kan um timi hi nan lungfim lakin nan lu zong kha i cum tuah u. Nan lungfim kan lungfim tuk caah hi thil hi kan tuah rua tiah ning ruah sual a fim lo bia si cu makha a kal sual mi nan si cu makha kal sual bak cu ṭihnung takmi makha rem kha har tak cang mi si atu mana bia phun dang ah ka ruat thlau lo Khrihfabu zong khi Pathian bia cio cio mi zong khi a kal sual mi cu check khawh bak an si ti lo a rem an har ning hi vancung khua le an kai huaha le lo a poi tak mi samam tuk te. A tampi ka hmuh hna cu khi an tam tuk. Cucaah cun kanmah zong hi kan ram chung i ummi vialte hi khua hi vun ruat tuah u. Nan kal sualnak hi tuan i nan kir lo ahcun nan lan cang lai hih. Nan lung a fim zok i nan kir lo a si si ahcun atu hi kir caan a si hih. Kir caan bak a si hih. A caan lio te nan kir lo cun nan lan thluahmah lai hih. Khuazei dah nan phak te lai mi hi hi ṭha tein ruah hau. Mah te kha tawi tein vun chim ka vun duhmi si. Tuzan caan ah hin a vun kan zohmi vialte zong siseh, cun a kan zoh lai dingmi zong siseh, vun in nawl kan in duhmi hna cu ka hin a bawi nih vun chim cang nain vun bet chap ka duhmi cu kan ram kan ralkap hna Hakha CDF uniform cawknak a si. Tam tuk uniform kong hi kan chim cang. Vuikhat raldo an kal ahcun an uniform a ṭet dih, an keden tlek dih. Cucu ho nih dah cawkpiak hna lai? Anmah le kuli an lek kho lo. Anmah le rian an ṭuan kho lo. Rianṭuan tiangin Halkha cu rianṭuan tiangin a phunphun a khamhmi kan si tikah zeitindah an i cawk lai, zeitindah anmah te cun an i zalh ruangah. Cucaah cun mipi kan zapi tein vun ṭang hna u silaw uniform zun khat zun hnih cawknak te hi cu thazaang hi tuzaan hi a donghnak bik si i tuzaan ah hin thazaang chuah i vun kan bawm ko timi hi kei cu kan nawl bak ko hna. Kan nawl bak ko hna. Ralram ah kan chim cia bantukin bawlung chuihnak angki le bongbi he kal awk ṭha lo, chutkhawt he kal awk zong ṭha lo, bongbi sawsawh he kalnak awk zong a ṭha lo. Cucaah cun ralkap thilthuam bak he ralram ah kal a haumi si caah zeikhom paoh siseh tuzaan hi kan donghnak si caah vun kan zuan hnawh ko u mipi timi kha hika hmun te hin nawl ka vun in duhmi hna si. Phung ka lawm e, mah vial cu ka chim khawhmi si selaw. Pukep aw ka vun theih i ka lung a phut tiah a vun chuakmi cu ka lawm e timi te kha CNF kan u Ho si cu Pu Thawng min ka vun char kho ti lo nang in vun tlai kho ma Pu Thawng ko thei ro lo okay poi lo i kan upa pakhat nih chim lengmang mi si ka mitthlam na vun cuang e Pu Ke phi lungthin tak bak e bia chim mi si a thei lo mi na a thin hung mi hna nan ruah sual lai e me a thin hung si lo a pi tak tuk ruang a si ti kha vun chim kan duh e Um, tuzan i kan aumi kan tlangtar kha hramthawk ah keimah zong nih ka rak chim cang bantuk khan uniform caah kan au tlang aunak a donghnak bik kha a vun si i uh, tu tiang ah kutsamhtu tete kan vun in hngah ko hna. Ningzak lo tein leiba cawn kan in cawh ko hna. I tu cu online lawng in kan ra ri i tu hnu zarh hnih thum i ruahning bantuk si lo cu nan in kut kut ka hram ah kan rak dir cang lai. Kut ka hram bakin bawh i leiba cawh an rak cawh an hau cang lai i cucu capo biatak ah a si sehlaw Rungtlang au thawng kan ṭhut khawhnak cu mipi nanmah thawng in si. Zohtu, petu, chantu um hlah usih. Kannih nih kan duh zongah duh lo zong kan au kho lo. I tuni tiang kan au khawhnak a ruang hi a pakhatnak ah Pathian nih damnak a kan pek i a pahnihnak ah kan ralkap hna nih an nunnak pek in hriam an i tlaih rih i a pathumnak ah cucu a dirkammi hna minung zeimawzat nih nan kan dirkamh nan dirkamh hna ruangah tuni tiang Rungtlang au thawng au kho kan ralkap hna ral an do kho khakha philh awk ṭha lomi si. Hi cucaah cun tuzan caan zongah mipi nan mipum thazaang kan in herh hna, nan chawva kan herh, nan caan kan herh. Cucu lawng nih cun kan i timh taktakmi teinak tiang khi a kan kalpi khawh ding si caah tuzan a kan zohmi hna nan lungthin vun i thlek bak ko u, nan zal vun i purh ko u, nan tangka bawm kha vun kau ko u. Uniform zun khat ah 50 te si rak sanh khawh si timi te kha vun chim ka vun duh i atu cu hla lei in kan vun kal lai i farfar nih zei siangpahrang ti dik si ka vun philh sual cang i mah hla sa ding kal farfar kha kan vun sawm i cu hnu ah siapa lei ah khan caan kan vun kal ṭhan te lai. Farfar nangmah. Pu Phung ka lawm tuk. Tu ka sak hnga ding hi Par Siangpahrang timi hla si. Mah hla hi a sau ngai le lungsau tein ngai ti ding an sawm hna. Par ko law, par lak i par siangpahrang an rem hlei e sertu cungzing nu nih ka caan a sung lawi tuk theithiam law mu ti bang luang lan ding cun kan siang hrim lo ka dawt si le ngai hmanh zungzal ca ka khat te ka philh hlah mu bancham par dawte Na semat lai kan leng aa rual lo hi thla bang thar nawl ding cun si thiam fawn lo ti bang luang diam ni bang chun hnu zong ah caan kha hmu zong an ka ka dai lai lo. Par i ko law, par lak i par siangpahrang an rem hlei e sertu cungzing nu nih ka caan a sung lawi tuk theithiam law mu ti bang luang lan ding cun kan siang hrim lo ka dawt si le ngai hmanh zungzal ca ka khat te ka philh hlah mu bancham par dawte zan i tin tling cung ka ṭhang zawn hmanh ah na thlam a cuang ka dawt an nem te kha tintling cung me remthiam lo ka hram hi thei ve hnga maw tiin cung mitthli he par i ko law par lak i par siangpahrang an rem hlei e sertu cungzing nu nih ka caan a sung. Kap sin hlah mu van cham dawte. Ka lawm tuk. A ṭha lawlaw bak se farfar. Na thlahmi nakin tuzaan na sakmi a ṭha deuh rua ka ti. I tlangval man si patung man si ka thei hna lo i tu kha a thiam bak an ti i ka lawng in thiam bak kha nga lo i tuahsernak kha a herh lengmang mi si. Dothlennak ah siseh, Pathian kan thangṭhatnak ah siseh, kan zumhnak ah siseh, tuahsernak a tel lomi cu zeiti kha a thimi si ti si. Cucaah cun kan tlangval hna thiam lawng an ngah lo. Ram le miphun caan nan kut zong rak sam u. Cun awfak orfak in hla sa lengmang mi kan far le hna ca zongah nan kut rak sam hram u. Cu lawng ah cun a tlingmi thil a si lai. Pakhat balte ka lunghring pah eh farfar. Aho ca dik na sak nang ma ca ma na sak cu ka thei lo i te. A sullam kha ṭha tuk e. Kuai bak si ko, ci kuai de. Ti si si seh ka lawm tuk kha. E atu kha Pu Thawng nangmah update ding hna a um maw? Dangdang hna um maw? Nangmah kha caan kan van pek ṭhan lai i cu hnu ah cun siapa le khan kan van kal ṭhan te lai. Zaangfah tein siapa ka van kan hngak rih ko lo. Siseh law mati sia cun update ding tutiang hi pahnih te um i pakhatnak cu ka hin Pu Fung tuzaan i kan ho a kan ṭuan piaktu Pu Fung nih dollar 50 tlangau pah caan pek si. Cucu vialte lak zong ah ka hin uniform ta tiah dollar 50 rak rawn. Cun a pahnihnak ah Paul Peng, Paul Peng nih dollar 100 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Nan cungah tampi kan i lawm, kan kut vun beng ta hna usih. Sa kan i lawm tuk hringhran. I a dang tangmi vialte zong tuzaan hi uniform kan cawknak ding a tlang kan au zan si. Vai ah nan kut hun samh cio hrim u ti te kha vun nolh tak ṭhan ka duhmi si. I Hakha CDF hi rung operation thawngthanhnak kan tuah cang. I rian zong biatak tein ṭuan thluahmah a si. Nizan tihni te hmanh ah khan vai ah a rau rih lo a liam ciami zarh chung zong ah khan ralhrang chung zong in kan sinah aa rak fonmi vai ah pahnih thum an um i mah zong cu vai ah an leng ah vai vai an i ken lo caah khan hriam an i ken lo caah khan mati ngai i kan langhter lomi kha si. Mah bantuk tete kha rung operation thawngthanh hnu hin mah zong cu zeitindah an luh khawhnak kha ding ca lam tampi sialpiak si. Anmah le anmah tu kan ralkap vialte zong hi heh tiah an i chawn atu ah an i vai an hngak cuahmah rih ko i kan hei chim duhmi cu rung operation thawngthanhnak kan tuah cang caah khan faiuan kha cu tu hi kan thawk cang i nan theih bantukin ralhrang zong tam ngaite vai ah nunnak lakmi he cun zei dangdang a rak tli lemi he tam ngaite minung tu ah 30 leng khan si cang timi zong kha nan zapi nan theih dihmi si. Ca cun atu timhtuahnak biatak te kan nei ralkap zong training kan tuah cuahmah ralkap thar zong tam lak te cohlan an si. I cun uniform zong tu hi biatak kan vun zal cuahmah i a rauh hlan ah rung operation tlamtling tein kan ongmin khawhnak ding ah 2024 kan i timhtuah bak mi si. Cu ahcun ka hin nan kut rak samh cio hrimhrim u. I nan pekmi tete nan rak thawhmi tete hin ka hin vai ah kan ralkap kan zohkhenhmi hna si. A dang hlei in tangka hmuhnak kan nei hrim bak lo Hakha hi hmun dang ka dang zong in tangka kan hmuhnak um lo i cucaah cun nan kut samhmi te hin a zeizong te an ei an din tiang in ral an tuknak kuan na zen tiang in Hakha chung vialte an kilvennak pingya yi zong sianginn zong vai ah kan siangngakchia hin kha thong hlei thum po an cin an si ti khan an theih dih mi sa ka peng vialte chungah mu e ma cian ma sizung zong kha mun thum mun li a sar si ti bantuk tete kha thil tampi um ca khan hi nan kut rak sam cio hrim u timi te kha ka hmun ah vun nolh ṭhan kan duh mi si. Hakha peng hi nangmah na zoh lo cun ho hmenh nih ran an zoh piak lai lo ti ca fiang tiah ka ruah. I Mirang pa zong nih an zoh piak lai lo, ho hmenh zong nih an zoh piak lai lo. Atu lio ah cun hi kan Hakha hi kan mah bak nih kan ven kan zoh hau, kan ngandamnak zong kan i zoh hau, kan fimcawnnak zong kan i zoh hau, kan nunphung kan zatlang zong kan zoh hau, kan lam le kan sul zong kha anmah um in an um ko ti ruah ding a si lo. Kan ralkap hna nih tampi rian an ṭuan, a cim ṭheng an hlan, an vei ṭhan, dasin tuahpiak hna, zeimaw caan ahcun nihlawh an hlanmi hna zong an um, laksawng tein pekmi hna zong an um. Phun tampi khin lam le sul tiang dawkaw an ṭuan dih cu. I kha kha vialte zong kha ka hin vun philh lo ding kha kut rak samh hrim u timi te kha hika mun zong vun nolh ṭhan ka duhmi si. Kut a samh ciami vialte nan cungah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha Pu Fung mah vial siseh law tampi ka lawm. Ok, ṭha tuk. Sia peng tu kha cu vun i din rih selaw. Tuan deuh kha vun busy deuh i si. I ka hin sia tluang kan vun sawm hlan te ah pakhat te mipi sin an nawl than kan vun duhmi cu kan poster kan rak tar mi ah khan Reverend Thacung Nung kha rak tel na tein tuzan a luh lai te ah ruahlo pin emergency bantukin men lo nak ruangah rak lut kho lo i kha zong kha mipi nih kan in deuh mi hna si lo i relrem lo ruangah tuzan a rak ṭhut khawh lonak si timi te kha mipi sinah nawlnak kan vun tuah duh. Siseh, a dot hnihnak bantuk kan vun kal lai sia tluang zong caan kan vun lakmi tete kan vun in chuh do rua i gas kan in auh ṭung hna i gas pawl vun pek lo khan kanmah nih kan lungthin ummi kha tam deuh kan vun chum sual mi si le nangmah zong nih rak kan ngaithiam mipi zong nih rak kan sipa ko u ba zawn te khan zei ruang ah dah na kan sawmpiak mi chimter lo nan mah lawng te rak kan sipa ko u tuzan balte na kan si lo kan vun dai thlang deuh sual i sia tluang kha dot hnihnak bantukin a kan vun in sawm siseh kha. Siseh ka lawm. Hika hin nan dihlak upatnak kan pek hna ruang tuzan lawng he nan thut si lo i voi tampi rian nan tuan cang man lo bak tein miphun le ram ca hi zong hi kan dothlennak ah kan tungtlang taktak nan si. Nan aw a than rihmi le nan mit a ṭhat rihmi le computer hmai nan ṭhut khawh rihmi hrimhrim hi upatnak kan pek hna. A fawinak cun minung lung nan tin lo zongah ka hin kan u le kan pa hna nanmah rual khi va um hlah u law zei huah dik kan va huah hnga ti khi ka ruah tikah i tumtlangpi ah minung nih an chuahpi lo ti an kan ti zongah Atu ah khin Halkha CDF zong nih zei ngai an ti lo, sakhan zong an lak lo, Rungtlang zong rung au thawng an ti i zei Rungtlang hmanh an lak ṭung lo ti khi tam ngai te ca ka rel. Nain Rungtlang lawng khi Halkha peng le Halkha kha si ve lo i Rungtlang nakin Rungtlang a si lomi hmunhma kha kau deuh pi um i cu vialte cu kan ralkap nih an uk an control i kan ralkap khi um ve hna hlah sehlaw Halkha CDF khi um hlah hna sehlaw kan nu kan far le kum tling lomi hna zeizat dik ralhrang kut ah an phanh ṭhan hnga i kan inn le kan lo nih a tuar ṭhan hnga ti khi ka ruah tikah ral an doh lo tiang hmanh ah ti te an um ko hmanh ah khin kan ram a dam i kan ram an humhim i kan ram an ven khawhmi ruangah khan kan pasal ṭha ṭha hna zong upatnak ka pek hna ti kha van chim tak ṭhan ka duh i mipi hna nan kut sap rih ko law cu vialte kan him khawhnak hnga le kan herhmi teinak kan hmuh khawhnak ding caah cun na kut na sap hrimhrim a hau. Kan upa te nih an chim cang bantuk in tuzan cu kan ralkap hna kan fa kan nau hna kanmah nih ral kan doh khawh lo zongah hoi ih kuh mit kuh thaw te kan i i kan duhmi rian kan ṭuan i kan duhmi ti le rawl khim khat tein kan ei cuahmah lio ah annih cu ihnak ngei loin ei awk hmanh ngei loin an duh lo zongah an kal, an zuam lo zongah an kal, an celh lo zongah an kal, an ṭuan ral an doh i an nunnak a liam. Cun hna tal i an uniform le an herhmi te tal hi cu a tampi na ti khawh lo zongah zun khat te tuzan hrimhrim ah nangmah nih Halkha CDF ca zun khat te cawk van i tim ve law a hlei ten Halkha le a peng a si ko mi cu van tho hrimhrim mu ti te kha van sawm ka duh. Vakok vakok kan ti i vakok lawng kan i tar i vakok lawng a mui kan cuanter i vakok nun kan ngeih ṭung lo ahcun mihleng kan si tinak a si. Lih ngaingai kan si tinak a si. Nihin ni a Laimi nih kan uar ngaimi cu vakok, kan chim zong ah vakok. Nain kan nunzia cun khuaruahhar. Vakok cu a hmur a sau, rawl tampi a khon i a fale, a nupi le nupi nih a va a cawm, a fale a cawm. A pasal nih ṭha tein him tein a chiah hna, thingkuat chung ah a chiah hna. Pasal deuh nih khan ramvaih a si. Khim le khat in a cawm. A thazaang a hman, a thla a hman, a ke a hman, a hmur sau a hman. Nihin ni a Laimi vakok tham cu mi kong ceihnak le thangchiatnak lawng ah pei kan hmur a sau ko cang hi. Khuai ram chung ummi kan nupi le kan fale hna, kan ralkap hna, khim le khat in kan cawm hna maw? Ram cu kan vai nain aho ca dah kan vaih? Khuami caan ah cu kanmah orka, kanmah pupuarnak fangfang lawng ah khan ram a vaimi kan um. Cucu vakok nun si ṭung lo. Vakok cu titsa a ngei kan ti peng. Amah umnak te a um ko. Kan khua ah khin, kan khua malsawm ah khin, kan nih kan ram cu a kau lo i vakok an um ve. Nain cu vakok an umnak cu hmun khat te lawng a si. Pi ka cawn. Cu vakok umnak cu hmun kip zong ah khin an riak lo. An riahnak te an riak. A ṭhat zong a ṭhat lo zong a za cang tiah an umnak hmun te ah thih tiang an ummi an si. Zumtu Lai miphun u le nau hna, vakok nun kan ngeih ko cun hi kan ram te hi a chiat pek a ṭhat pek ah zohkhenh kanmah kan rian a si. Zamtak hlah. Vakok na si, na umnak na zamtak ahcun vakok na sinak a lo cang tinak a si. Vakok na sinak an va dang ah naa thlen cang tinak a si. Vakok nih padang a ngeih bal lo, nudang ngeih bal lo, vakok ṭheuṭheu kha a ṭhit ko, a vat ko. A cawm a kin. Kannih cu vakok nak in pei langta hna kan uar deuh cu, mupi hna kan uar deuh cang i a fawinak cun Bible chung i kan hmuhmi nupi dang nupi cung i nuva duh pasal ngeih ko ṭung i pasal cung in pa va dawi kha nihin ni Lai miphun ko hi kan si ko lo hlah maw ti ka ruah tikah ka lungfak ngaingai. Hi bantuk zumhnak ruahnak kan neih ahcun mi nih sal i an kan chiah lawng si lo Pathian dantatnak kan ton lai ti kha kei cu ka zumh bakmi a si. Zei ruangah ti si cun a voikhatnak ka chim cangmi Israel mi hna kha Pathian nih Kanaan miphun hrawh dingin a fial hna tikah a ruang tampi lakah pahnih thum van char lai. A pakhatnak cu an ram chungah Pathian duhning te nun ko loin ram dawt ko loin thurhhnawmhnak in an khat. Nu cungah pa nih nu dang an duh. Pa le zong nih an nupi le cungah khi miphun dang kha an duh tikah a bik in nu le pa sinak zongah khan an thurhnawm tuk. Cucu Pathian nih a duh lomi le a doh taktakmi a si. Chim ka duhmi cu Laimi phun nih Lairam leng in ram kan neih lo caah padang kawl hlah usih. Nudang mitthi hlah usih. Cun Pathian nih a kan pekmi kan ram, kan nupi, kan pasal, kan chungkhar, kan miphun sinak, kan ram sinak ah inn lam a kan fanhmi an um ahcun kan lungfim a hau. Amin tiah maw kan ti ko lai? Mi padang na theih ko na pi na nupi a ipi mi cu maw amin na ti lai? Na theih ko mi kan inn chungah rulhrang a lut cangmi padang nih kan nupi le an ihpi cang hna kan fale kum tling lo tiang an kan ihpi an ihpi hna an sualpi hna an kan hrawh mah cucu maw hallelujah amin ti Pathian cu kan thangṭhat khawh rih lai cucu maw kan i chiat rih lai cu vialte na duh ve lo le na rem ve lo i kan luat bak a hau na ti cu na kut sap tu zan ah na kut sap kan ṭhawl hna lai kan thiat hna lai kan lai nun phung ning tein kan thiat hna lai Khrihfa phung ning tein kan thiat hna lai kan thiat lo i rem ngai tein kan i chit ko si cun lakfa kan hring lai hi kan miphun a tlau lai hi ti kha chim ka duh fak nawn tin Bible ah kan chim pengmi hna miphun tlau mi hna cu Samaria an si Zeiruang an tlau? An ram chungah miphun dang an luh tikah a poi lo an ti. Khrihfa kan si. Judah miphun ṭengnge kan si a poi lo an ti. A poi lo, a poi lo an ti. Ṭha te ko lai an ti peng. Miphun dang nih an lu hnawh hna i an nupi an nu papaoh an lak hna. Pa papaoh nih ka dang an zamtak hna tikah nihin ni ah Bible chungah kan uar ngaimi Samaria nu Samaria miṭha pa kan timi Samaria vawlei um ti lo tiah an miphun a tlau. Lai miphun zong ka phan ngai. Miphun tampi kan si lo caah a poi lo, a ṭha ko, Khrihfa kan si, unau kan si tiah kan ti peng ko ahcun Min Aung Hlaing tei cu chim rih hlah. Kan miphun hrimhrim hi a tlau lai ti kha chim ka duhmi si. Cu kan miphun a tlau lonak ding caah dollar 50 te biapi tuk hi. Fanghra te zong biapi, mipi hna kan kutsap a si. Kan i bawm cio lai, kan ṭang cio lai. Paul nih Efesa chungah raldohnak hriamnam tling fiang tein Efesa Bible kan char tak lai maw? Efesa chungah a chimmi kan hmuh lai. Pathian hriamnam tling Paul nih raldohnak ah a chimmi ah khan luchin aa tel, hei zong a um, ṭangphaw zong a um, phaw zong a um, keden zong a um. Kha zeidah chim ka duh? Kan ralkap hna meithal kan cawkpiak hna za ti a ngah lo. Training an kai i training an lim cang i a dih cang a za cang raldoh hna seh ti ngah lo. Raldohnak ah meithal pakhat ngeih lawng a za lo. Cu meithal cu hmual a ngeihnak hnga le mi a tei khawhnak hnga le ral a tei khawhnak ding caah a zian thong zong a hau. Cu meithal le zian thong a phettu pa a dam zong a hau, a khim zong a hau. Kik lakah lumte um a hau, a lu a him a hau, a ṭang a him a hau. Aa tlaihmi fei a tlin a hau. Zeitluk keden ṭhat zongah meithal ngeih lo cun ral doh kho si lo. Meithal cu pahra mat kha pakhat nih bei sehlaw a keden ṭhat ṭung lo cun sau a kal kho lai lo. Cucaah cun kan ralkap hna an uniform biapi tuk. Raldohnak ding ca uniform biapi tuk. Ralkap a simi paoh nih meithal lawng biapi an chiah lo. Uniform fir a ngah lo, i zuar a ngah lomi si kan theih cio. Zei ruangah a biapi tuk? Kan ID pakhat a si caah cu kan ralkap hna an ID pakhat a simi uniform te tal hi cu van cawk piak hna usih law van tho chin hna usih tuzan zong ah bia ngaimi hna a tho ciami vialte nan cungah kan i lawm tuk. Miphun daw bakmi nan si. Nanmah thawngin sal kut in kan luat ṭhan lai ti zong kha van chim ka duh i kan miphun kan ram Samaria mi bantukin miphun bantukin a lo tlaumi si i tim hlah usih. Kan nupi kan pasal hna inn lam fat ruangah kan ihkhun cungah midang pa it hlah hna seh. Midang nu cohlang hlah hna usih. Kanmah le kanmah te nih kan ram kan ven a hau. A poi lo ṭha te ko lai, Khrihfa kan si te lai ti kha ti hrimhrim hlah usih. Kan ram a thurhhnawmhmi cu Pathian hrimhrim nih Leviticus chung zongah a chim. Thil fihnung kha an ram chungah a tam tuk cang caah ka hrawh hna lai ti bantukin kanmah nih kan sual lo hmanh ah khin sualnak kan va tuah lo zongah khin sualnak a tuah ti kan theih komi kan innchung kan luhter i duh paoh kan umter ahcun amah dantat a si bantukin kanmah zong dantat kan si ve lai. Cu bantuk dantatnak kan luat khawh nakhnga le cu thil ṭhalo nih theifang tampi a ngeih hlan ah nihin ni ah hin diar caan a cu kutsap caan a cu ko ti te kha van chim ka duhmi a si. E cun sau tuk maw fung ka van fung ka van Sau pe lo rih sau hnga lo maw sau lo. te Sau lo maw? Lai miphun nih Lai miphun nih kan rak ngeihmi cu Israel mi hna nih khin aw thing kan tial ta lai i Israel miphun nih Judah miphun nih an ngeihmi cu Bawipa thlacamnak te hi an i thihpi. Cun Pathian cu na nunnak dihlak, na thinlung dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti bantuk te kha an i cawnpiak i nihin ni tiang an hman ti si. Cu bantuk cun kannih Lai miphun zong nih hin Khrihfa kan rak si hlan hmanh ah khin Baibal a rak um hlan te ko usih. Baibal an rak ngeih hlan ah hin Laimi pipu hna nih an rak ngeihmi cu atu ti bantukin nu le ngakchia harnak pek lo ding an ti. Khuakhat le khuakhat kha an rak um ve cio tikah khua pakhat nih midang khua chungah va lut duak zau in duh paoh in nu va tuah phung si lo kan Lai nunphung ah. Ngakchia kum tling lomi velh phung si lo, mah fa si lomi cu ngah lo. Cu nunphung cu an rak ngeih. Ahcun nu hrimhrim kha phaisa phalh zong an siseh, mah nupi leng in mi nan ihpi lai lo ti kha an rak i cawnpiak i nunphung an rak ngei. Cun mi inn le mi lo, mi saṭil kha cawk a si ṭung lomi le mi nih rak ṭhenh ṭung lomi cu va thah le va hrawh kha sual ah an rak ruah. Bia ṭhalo chim, tuahsernak ṭhalo kha an khuachung ah nan tuah lai lo ti kha an rak i cawnpiakmi a si. Khrihfa kan si lo natein Baibal chung a rak ummi vialte a rak i cawnpiakmi le aa tlaih chih cangmi miphun kan si. Baibal kan van nei, zumtu kan si ṭhan tikah kannih nih kan i tlaih timi cu nawlbia pahra kha si, nawlbia pahra kha si. Zeidang tampi kan i cawnpiak ko nain kha nawlbia pahra kha kan nu le kan pa zong nih kan fa tein biakinn zong ah a cawnpiakmi le aa cinkenmi kan si. Kan theih ko. Pathian dang biak lo, Pathian min ningcang lo an hman lo. Nu le pa simi cu upat bak u ti kha si ko. Laimi tluk in nu le pa upatmi kan um lo. Nain nihin belte cun mah hringtu nu le pa upat loin midang nu le pa a zuatmi kan tampi cang. Phung na buar, nawlbia pahra na buar. Pipu nih an kan cawnpiakmi kan nu le kan pa nih an rak zulhmi a ha a um lo zongah keimah bantukin a nu le pa star lo zongah fa a simi paohpaoh nih mah nu nu le pa upat a si kan Lai nunphung ah. Asinain nihin ni ahcun ka pa cu san a tlai lo kutke ngei lo tiah padang a fuhmi tampi kan um cang. Hringtu pa a si lomi kha ka pa ai a dir ko tiah a pet a zuangmi tam tuk kan um cang. Na cungah chiatserhnak a tlun hlan ah le fapa tlau pa bantuk in na lung a cawmaw hlan ah na nunnak a dih hlan ah midang sal na si hlan ah na nu le na pa taktak an hringtu na nu le na pa na ram a vengtu sinah kir ṭhan law na nung ṭhan lai. Na hmuh bal lomi lawmhnak na hmuh lai ti kha thazaang na ngei ṭhan lai. Na ei bal lomi rawl thawthaw na ei ṭhan lai. Min thar but na si lai. Kutdong hrolh hrolh na si lai. Keden ṭha pek na si lai ti kha van chim ka duhmi si. Nain an hringtu na nu le na pa an sertu te ko sih Pathian ram an petu na biak tung lo le a nawl na ngaih lo i miphun ramdang Pathian na biak i an nunphung naa hrawm i na va tel ve i an rian na va ṭuan i an sal na ṭuan ahcun na miphun na zuar zong si miphun sinak zei rel lo zong si an sertu Pathian zei rel lo zong si nangmah le nangmah sal ah naa can tinak si na tlau lai na lo lai. Cucu a fak ngai men lai nain a hmaanmi a si. Kan ram dir hmun le nihin thil a cangmi ruangah khate kha van chim ka duhmi si i i Laimi phun nih kan rak ngeihmi cu sal he phun thum in an rak ṭhen hna. Ralzam sal an rak ti i keimah nak thei deuhmi tampi nan um lai. I kei kha tampi Lai nunphung ka theih ve lo bu ah le a ṭha ko rua tiah ka van hmuhmi ka relmi chung tein van lak ka duhmi cu Laimi phun nih kan rak ngeihmi cu sal he phun thum in a tlangpi an rak chiah hna. Ralzam sal an rak ti hna i mah umnak mah khua umnak a ṭhat lo ruangah le vengtu a ngei lomi hna kha khuadang ramdang ah a rak zaam hna i te cun ralzaam dirhmun tein a rak um hna i mi kut tang te ah khan rak um a si. Sal an rak tang fawinak an cun nihin ni kan dirhmun he aa kaih ngai. Kanmah tein kan i ven khawh ti lo ruangah kan duh zongah duh lo zongah tiah kan huam na lo bu tein kan umnak khua kan chuahtak hna i thaithawh zanriah kan rak ei tawnnak kan inn le kan lo hna nuam tein chungkhar kan rak umnak hna kha kan chuahtak i cucu ralzam sal sal kan va tang. Thing le ram sal zong si kho. Cun kan va kalnak miphun hna kuttang ah khan kan va um. Kanmah tein kan duh lo bu tein kan va thimmi sal an rak ngei. A pahnihnak ah tuang sal an ti hna i pekmi si. Tuang sal timi cu ha nang hi hi pa hi rak i lak tiah ti i hawikom le hawikom zong kha sal kha an i ṭhen hna, an i pe hna, an i caw hna. He tiah cawkmi sal zong kha an rak ngei ve. Bawi nih sal tampi ngeih i kha nang Thantlang hihi i lak hna u tiah Halkha pa nih a pek lai. Khakha a duh zong a duh lo zongah ka duh lo ee kal ka duh lo tinak nawl ngei ti lo. A cung ummi pa a bawi nih khan duhnak poah mi kha a ṭhet i a thih hlan lo paoh kha sal a va tang. Pahnihnak sal. A pathumnak sal cu tual suak sal an ti i tual suak sal timi cu capture, tlaih, hrem. Duh zong a duh lo zong ah a nih tham cu ka taimi si tiah thazaang bakin tlaih i hrem i sal a zuatmi kha an rak si. Nawl pakhat hmanh ngei ti lo. Cu sal phun thum ah cun nihin ni ah hin a phun thum ning zong an hlah maw sal kan tan ko ti ka ruah. Cu tan ciocio hmanh ahcun kanmah duh thimnak sal kan va tan sual si le kanmah duh eh, zei kan ti lai kan ti khawh lomi a si caah a poi ka ti lo. Cun ṭuang sal kan ti lai. Kanmah te nih kan ven khawh lo ruangah ah pakhat nih tangka dah kan tlanh ah kan cawk sual ahcun a poi ka ti lo. Mah belte hramhram in hi hna miphun cu an tlawm te thazaang zong an nei lo ti nek pungsan nawn te thi tha thazaang zoh bu te an kan nek i an kan tlaih i an kan hrem i sal ah an kan zuat tu cu a poi tak te. Cucaah cun thazaang ngei ve mi kan si ko, nunphung ngei ve mi kan si ko, biaknak ngei ve mi kan si ko. Ziah ralkap tampi kan neih ve ko ṭung, an ṭhawn ve ko ṭung, zei ruangah dah kan i ven khawh lo? A ruang tampi um. Anmah mawhchiat hlah hna usih, kanmah rian tampi kan ngeih ve. An tuah ding an tuah cuahmah ko atu zongah. Nang le kei tah kan tuah ding kan tuah maw ti tu kha biapi deuh. Kan ralkap ruangah cunglei kan bawi hna ruangah khuaisen biahalnak tam tuk tuah hlah. Nangmah tin halnak i tuah. Nangmah tah na ṭawan na ci maw? Na tuah ding na tuah maw? Na tuah ding kha tuah hmasat law cu hnu ah cun midang kha nan tuah maw tiah bia hal ding a si. Nangmah na tuah ding, tangka liam ding, thawh ding, bawmhnak chuah ding i na tuah ṭung lo cun rak tuah u, rak do u, rak veng u ti kha a si kho lo bakmi a si. Cucaah cun mipi hna, tuzan ah a kan zohtu hna, nan kut sap hram u. Kan tuah ding vialte van tuah ta u sih. Cu hnu ah cun herh si le hrang zong in kan au lai, herh si le kan si u, herh si le na sik hna lai cu. Na tuah ding tlolh lo tein tuah hmasa, kei zong ka tuah ve lai. Kan ram ni luatnak hmu seh, Bawipa nih a kan umpi lai i Lairam cu ahohmanh nih tuanbia zong ah uk a ngah lo, an kan lak fawn lai lo, kan tei ko lai. A caan um rih ko, mah vialte hi kan caan hi pingpalo ah hmang lo tein man ngai tein sullam ngai tein hmang usih law hi kan ram khi cu vawlei tuanbia zong ah ahohmanh nih lak khawh lomi Pathian nih umpimi pekmi Chinland a si caah Pathian hrimhrim nih a kan umpi lai i teinak kan hmuh ko lai ti kha chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, a ṭha tuk. A ngaitu zong nih a ṭha nan rak ti cio lai. Point pahnih te ka lak i lakfa le sal kha si i sullam a ngei taktakmi si. Lakfa cu Laimi nih kan i fahsak bikmi. Sal timi cu a fak bikmi dirhmun a si. Sal balte cu kan biak Pathian tu nih kan canter sawh hlah selaw. Amah balte Pathian rian a um. Minung nih kan tuah dingmi rian um ve i kan biak Pathian tu lawng kan rinh sual si ahcun sal zong kan si lai, lakfa zong kan pawi lai, kan tefa tiang lakfa kan can lai ca ṭihnung ngaingai. pakhat le pakhat i tinak um lo. Cucaah cun tuzaan a kan zohtu hna, a kan zoh te ding hna lakfa si maw kan duh, sal sal si peng dah kan duh. Si. Tuzaan caan ah AA kong kan chim lo. Tampi AA kong kha cu chim ding tampi ko lai. CB kong zong chim ding tampi ko lai. Natein biaknak lei zong siseh, vawlei lei zong siseh, a bik in zeidah a herh ti si cun nangmah keimah kan dam hmasa herh i kan family kan dam hmasa herh i cu family a dam hnu cun Khrihfabu zong dam lai i pengtlang zong a dam ding kha si ko caah hlat pi khi zoh duh hna hlah usih kan tha ba nainam te i kan tuah dingmi rian na rian na tlolh maw ka rian ka tlolh maw ka tuah ding zeidah si ti kan i pian ko ahcun atu kan chim te lai ding vialte kha kan ka tang ah a phan te ding si ko ti zong kha siapa i vun chimmi bia khan vun chim ka duh i siseh atu hi Pu Henry a ka met pah cang i a ka met pah cang amah ka sawm lo ahcun tu hnu a ka phomh sual ti ka phang ve i cucaah cun Pu Henry kan vun sawm lai i ka hin update tuah ding tete kha a rak kan phawt piak ko mi kha nangmah nih pakhat hmanh hrel lo tein update zong na vun kan tuah piak lai cun tuzan caan ah nangmah nih seherh biachim dingmi thazaang peknak ding maw tete um lai ca khan nangmah kha caan ka vun in pek lai i Pu Henry di khan farfar khat donghnak bik hla fung khat te kha rak ready cia te ti te kha vun chim cia ka vun duh mi si kha siseh sia peng kha caan ka vun pek. Nan bia ka vun ngaih hna nuam ngai ne thazang dam ngai. Hi bantukin US lawng si lo, Canada lawng si lo, Europe lawng si lo in kanmah kan ram chung lawng si lo in mino tete hruaitu atu bantukin Reverend Tluang Ceu Thang bantuk hna Australia ramlai miphun daw i biachim kho ding an ngeihmi zong Pathian thluachuah si. Biachim fial tikah hin bochan deuhmi khi fial an si hna. Anih cu ram le miphun daw ko lai. Cucun a lungchung bia a chimmi hna zong hi mipi ca ṭhahnem ko lai timi khi sawmmi khi an si hna i a kan almi zong cu an tampi ve. Uh, al lo te ah zeikhom si zongah ka caan cu ka rak pek ko lai timi hi kan in upat ngai hna. Vawlei cungah hin a caan lio te bak ah mi nih bochan lio te ah na tuah lomi hi cu na ngaichih bak te lai timi hi cu na fim nih an chim lengmang mi si. Vawlei cung i naa ngaihchih dingmi pasarih ah hin na tuah hnga dingmi na tuah lo. Mi nih rak kan bawm an in ti lio i na bawmh lo mi kha cu na ngaichih bak lai ti si. Na tuah ciami kha cu a ṭha lomi song na van ngaichih theng lai lo ti si. A rak poi tuk na ti hmanh khin chikkhat khi si ah tiah tuah cangmi khi tuah ciami khi i ngaihchihnak rak tuah lomi hi rak tuah hnga lo timi khi i ngaihchih lo awk ṭha lo ti si vawlei cungah hin. Ziah siang rak kai hnga lo. Ya Lai min har lio ah khan bawmh rak kan hal len ve ko natein ka rak bawmh khawh ko hna natein ka rak bawmh hna lo ti bantuk kha mah ngaihchih ding kha cu na nun chungah na chiar bak te lai ti hi seh. Tuzan caan zongah hi bantuk in vawlei cungah hin ti nih amah le mah hi a ding lo i ni nih amah le mah zong ha ceu lo i ni zong hi midang ca a ceu i ti zong hi saram ca le thing le ram ca le midang ca tein Pathian nih ni chia sermi hna vialte hi midang ca lawng te khin si bantukin midang minung zong hi kan hawi dang hna ca ser chih mah Pathian thangṭhat lawng si loin midang bawmtu ca hrim ah sermi kan si ti kha si. Cucaah cun atu zan caan ah phaisa rak chuahmi hna he kan in zoh tik hna hin nan ngeih hlei ruang zong a si lo kan i thei dih mu Laimi cu pumpak atu tuzan caan i phaisa pemi zong pumpak kan i thei dih ko na cu World hoi na hi cu kan har lio kan cah dih lio khor thukpi chung kan tlak lio ah harnak kan pi mi se hoi le kom cung zong a dawtnak zaangfahnak tlamtling tein a ngeimi si nih hin ram le miphun dawmi lawng si lo mu. Se Pufung nih 50, Paul Peng nih 100 nan thanh cia si ko natein Laikian, Khingball 50, Bawitling 50, makha tuzan caan ah ram le miphun caan in nan rak samhmi tlamtling tein kan hmuh. Nan ṭian nan hawlnak ca Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Cun nikum ah khan Khrihfabu thong 50 bak Hakha CDF ca rak chuahmi kha Chin Christian Church Indiana an si. Annih hi a tawinak chim ahcun Hakha lawng te an si. A tam deuh sa kha 99% cu Hakha kokek bak an si annih hi. E, atu zong ah thong 20 le thong 5 bak an rak chuah. Hi bantuk hna ka hmuh bak ahcun vai Pathian nih kan thinlung theih lih chim ṭha lo. Zei ruangah dah hi tluk harnak kan rak in ko lo, kan rak in ding ko cun pengtlang zong bu hin rak cuah cio ko lo ti te hna bak e khua ka ruah caan tampi. Zeicah cun US Khrihfa kan i bu kan i hruai ning na hmuh dih bu zaleng bu zale 30 bak kan um tu hi kan sining vialte kan i thei dih hna kan i hmuh hna dih tikah hin ya hi bantuk a si vek vek ko ahcun harnak kan in ni thengtheng ahcun thisa deuh in hin zei ruangah dah phaisa hi tam deuh an chuah i sernak kan ngei deuh ti ti ka ruah bak ahcun ya Bu ah khamhnak um lo, bu ah vancung khua kainak um lo ko ah kanmah le kan pengtlang cio zong bu hing dir ko lo ti tana ka ruah caan tampi Pathian duh ning a va si a va si lo pek mu. Cucaah cun tuzan caan zongah Chin Christian Church Indiana nih thong 25 Lai ram le miphun nan dawt ruangah sernak nan ngeih ruangah nan kut nan samhmi kan hmuh. Pathian nih nan Khrihfabu zong thluachuah pe hna seh, lam in hruai hna seh timi kha hika zawn hin chim ka van duh. Kan i lawm tuk hringhran. Cun atu ah hin Ṭha Cung Nung Reverend Ṭha Cung Nung kha tuzan hi biachim ding si. A biachim lai zong hin ngaih nih cu biachim thiam tuk mi si. Thawngṭha chim zong thiam tuk mi si. Cun miding fel zong si. E me peng ah cun bochan mi pakhat ah a tel bak tiah kan nih ka chiah bak mi si mah la William Kane cum bik la. Sia Hrang Zel he me peng ah cun caan a pe kho bak mi an si. E tuzan caan ah rak kan telpi khawh lonak kha inn ka phanh leh cang ka ka rak lut colh lai ti ko na te khan US cu nan theih bantukin anih kha Missouri in Texas lei ah kir lei seh an kir inn a phanh lai te khan lam ah accident um lam ah accident um cun US highway cu nan theih bantukin lam hi kal awk ṭha ti lo tikah hmaizarh tu ka rak chim te ko lai vun ka ngaithiam ko mipi vialte zong keimah biachim ngaih ding ah a rak ka bawhmi hna zong rak ka ngaithiam ko hmaizarh tu kan i tong te hna lai tiah ṭha tein bia kan cah ta he Reverend Ṭha Cung Nung zong he hmaizarh ah a kan ṭhutpi te lai. Tuzan cu lampi ah motor accident um ruangah a rak ṭhu thiam lo timi te kha chim ka duh i ka bia sau tuk le sual lai caah siaherhmi te pakhat ka vun chim ta lai. Veine ta veine ca ṭialmi kha Mawng Ta Chu Kawlram hin caṭial thiam ngaimi ah hin Mawng Ta Chu hi aa tel lai ti ning lo ka palh lai lo. A thiam bik ah aa tel lai Mawng Ta Chu hi. Minung hi kan har lio caan ah cun te a yeih kan ni nih a kan ceuh caan ne silole mei nih a kan ceuh caan ne kan yeih te hmanh khi a hmawng ṭheo a vun tuah in pioh tuah re te hman cu kha muihnak chung phanh taktak cun mah kan yeih te hmanh nih khan a kan tlau tak lai te. Atu ah Laitlang an buai taktak i kum cheu tang rih tu 2024 he. Mah harnak chung kan van luh tak kan buai taktak tikah hin ram chung a raltu mi kan siseh ramleng a support hlah seh a hliah dih lai tu. Hodah miphun daw taktak ram daw taktak harnak in tikah hodah awi hodah lungfak hodah thazaang chuah chin timi he a fiang dih lai. Pathian nih zei khua khan cu kan thei lo mu. Minung nih cu khua cu nan khan lai sihmanhsehlaw a donghnak ngeitu cu Pathian si ti. Atu ah zeidah cang? Hi a cangmi harnak chung hin lungrualnak tu cang hram seh timi he lungrualnak thazaang chuah chinnak tu cang hram seh ti kei ka duh tha bak si. E Kawl cozah nih aa tinh pengmi duh pengmi cu vui hnih ka chim cangmi he atu vui thumnak ka chim si. Hmailei zong ah ral kan tei lo cun ka chim ṭhiamṭhiam lai remind ka tuah pengmi hi cu Hakha Khingyuh tlun lio chimmi si. Karen nih nan thok an hnu ah Kachin nih nan thok pan Sara Chin ro matu be me pan ran Chin ro tu tu be te atu Laimi nih nan thok ṭhan ve te zeihmanh nan hlei lo ne khat ko lai te Zeizati ṭhan rih Laimi tham cu Kawl doh hau lo ti anmah le mah nih rem lo an holh zong a khat lo anmah le mah ka tukter dih hna lai ti kan phan cu tu hi kan phan i atu ah zoh lo CB le CC te hna kan buai AA te hna kan ram chung rak lut cang zeitluk dah lawmh lai mu ral nih theih a duh bik cu weakness dok a si cu kan weakness kan lawdawrnak te Satan nih theih a duhmi zong weakness si kan ral si cu Cun Laimi hrawh a duhmi hna cozah ṭhalo Kawl ralkap atu kan doh lengmangmi Kawl ralhrang zong nih theih a duhmi cu kan weakness khi si. Hi hna pawl hin zei weakness dah an ngeih? Hi bantuk hna nih hin zei bantuk derthawmnak te khi dah an ngeih i mah an derthawmnak hmang khin ka hloh dih hna lai a ti tiah a timh pengmi khi si. Ci hmih a kan duhmi kan si Laimi khi cu. Laitlang chuak dih hna seh Laitlang um ti hlah seh law phungki parang an dar lai Kawl ai lut dih hna seh zoh Shan ram te hna khi zoh hna la ṭawng ci khi Kawl holh pei le pei lo in hmang cu mu. Kawl in si lo cu Shan bak an si cu. Zei ruang dah mi khin hman influence do khawh hna cun uk khawh hna cun puran dar khawh an biaknak an run khawh hna tikah Shan holh zong tlau dih. Kha bantuk khan Laimi timi holh zong ti hlah seh an phun zong tlau dih seh an biaknak zong tlau dih seh law Kawlram si ca kan den dih lai kan uk dih lai timi khan i tinhmi si. Cucaah cun Hi ralkap uknak ṭhalo hi cu kan doh cuahmah lio ah Mirang nih freedom is not free an ti. Zeiruangah thisen tampi rak luang. Sinain freedom na duh ahcun start war ral na tuk hrimhrim hau ti kha si ko. Sihmanhsehlaw tu cu kan tu cang, kan tuk lio caan ah zeidah kan herh? Atu lio caan thengte ah hin ṭanṭi lungrual ṭhawn kan herh. Minung a kom sasai lomi hmanh khi harnak in taktak vom nih ma seh timh hna si lo le mi nih man rak velh hna an i bawmh cang hnu ahcun an i tlaihchannak an ṭanṭinak hi ṭhawng chin. Cucaah cun atu ah ral kan tuk lio caan ah Laimi a si a timi mi paoh Lai thi kengmi paoh hi ṭanṭi kan herh lio caan si, dohṭi kan kan herh lio caan si. Pakhat le pakhat aa thla ding, aa soi ding si loin kan lungthin tak tein kan ngeihchiah kan chawva pek in tuzaan caan ah forhfial chimnak forhfial pah in chim ka duhmi cu share pah in chim ka duhmi cu ṭangṭi hna usih dohṭi hna usih ahohmanh nauhsawh hna hlah usih. Zeicahtiah cun kan ṭanṭi lo kan i bawmh lo ahcun atu ah ral pahnih kan ngei cang. AA ral si Kawl ral si ral pahnih kan ngei cang. Kan zapi te ṭangṭi hram hna usih. Pathian zong nih lam rak kan hruai seh. Pathian sinah kan thinlung kan i ṭhumh lo, kanmah lawng kan i bochan i pakhat le pakhat kan i rinhchan ral zong kan tei bak lai lo. Cucaah cun Pathian zong bochan bak hna usih. David nih Goliath cu tei ko cu ta. Zei ruangah Goliath nak a ṭhawng deuhmi zong rak teitu cu mah si. Hi Kawl ral kan doh hlan hi Mirang ral zong rak doh balmi kan si. Japan ral zong doh balmi kan si. Phunzai caan si ti lo, pakhat le pakhat i mawhchiat caan si ti lo. Ṭangṭi hna usih. Ral ṭha tein Pathian bochan in doh hna usih. Kan ral cu kan tei hrimhrim lai timi kha chim ka duh. Tampi ka lawm nan cungah. Siseh, caan tlaitu sinah caan ka vun pek ṭhan. Siseh, sia peng a ṭha tuk. Ho paoh he kan tling lo. Remind peng kan hau. Remind kan i tuah tik tuah a cohlan kha kan thiam hau i remind pe tu lawng um i a cohlang tu kan um lo khan sullam ngei tawn lo. Tuzaan caan zongah remind bantukin forhfialnak na vun kan tuah ṭhanmi a ṭha tuk. Hi kan i lawm. Cun update te na vun tuahmi chungah CCC Khrihfabu cu kan theih mi hna an si ko. Kan i lawm taktak. Reverend Sang Hre nih kalpi mi Khrihfabu an si. Nan tuah nan sernak vialte Bawipa nih theihpiak hna selaw member nan zate nan rianṭuan nan kawlhawlnak ah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh ti kha Rungtlang au thawng in kan thlacamnak si. Kan i lawm. I tu cu kan chim cang bantuk khan yang yang kha a vun thi vun dai deuh cang i thilumnak ah hla fungkhat vun sa ding khan kan vun in sawm ṭhan. Far far si si lai lai. Oh, ka lawm. Atu ka sak hnga dingmi hla hi zan mang ṭha timi hla si lai. Cung Pathian samhri si bang. A ṭha lawlaw sullam ngei i ka lungthin a phut tiah vun chuakmi cu tuzaan caan ah kannih hika Zoom i ṭhumi kan zate siseh, online ah kan zohmi a bik in ramleng a ummi si usih law diriam tein kan ngai kho. Sihmanhsehlaw atu ah nunnak pe in ramlak a ummi hna kan ralkap hna ca khin vun ngai tuah hna cu zeitluk in dah an ca a va har hnga mu. I tutiang zong cun tah tuzan ah kan ruat kho hnga maw? Kan ruah piak hna ding si. Tuzan tlang kan au mi hi ram le miphun caah kan au kan ti na tein ram le miphun caah hmaifong in a kalmi nunnak pemi kan ralkap hna kan si. Love song e Pathian hla e kan timi khi dawtnak hla lawng te si. Love song ah khin dawtnak hla lawng te si, cuainak hla lawng te si. I cu ve bantuk in tuzan caan ah kan ralkap hna zong nih a nan rak tuar hrim lai. I nan lunglennak tampi um lai. Bawipa tu nih nan ṭhutdirnak ah diriamnak in pe hna seh, damnak in pe hna seh ti kha vun chim kan vun duh i atu cu a donghnak lei bantukin kan kal lai caah khan kan siapa zong kha tlangkomhnak ding le thlacamnak ding te kha timhtuahnak vun kan ngeihpiak cia law nangmah kan in sawm hlan te ah ka hawile sinin chim ding nan vun ngeihmi te um si ahcun caan kan vun on lai i keimah vun ti u law sia peng si ah ka hin pu thawng si ah pu kep si ah chim ding um ti lai maw vun i tanh khawh si. Ok. Pu Thawng maw? Pakhat te uh, Chin Christian Church uh, Indiana kha uh, ka lawm taktak si uh, vai lawmhnak vun chim tak lo kha ka siaherh tuk. I annih hi ni kum ah chim cang bantuk khan dollar thong sawma rak kan bawm mi an si. I kha hlan zong ah hin herhnak paoh i a kan zuan hnawh mi an si. I siahre hi uh, Indiana kan um lio ah Indiana i puai kan uh, vai ah kanmah rungtlang ticket onnak kan rak tuah lio zong ah bia kan i ruah ah siahre kan i lawm tuk ee nikum nan rak kan bawmh mi thong sawm nga uh, ti bantuk zong kha bia kan i ruah i ah vai ah kan rian a si hi nihin ni miphun le dohthlennak ah hin Khrihfabu kan rian zong si pumpak kan rian zong si kan miphun ning pin kan rian a si i uh, hawi tluk hmenh le nan herhhai tuk hmenh in zeihmenh kan i bawm kho hna lo ti hna khi uh, a kan chimh i uh, lung zong khi a hno ngai sia uh, sia hri he ni hi tha pe bak he i kan chim duhmi cu nihin kan dohthlennak ah hin khi vai ah anmah CCC thinlung put hi kan miphun zapi thinlung put siseh law ral hi kan tei ko ko lai vai kan tei deuh hrimhrim ko timi cu a fiang i Khrihfabu vialte ka dangdang vialte annih cu chim ka duhmi cu TNA ti kong zong an ruat lo CDF ti kong an ruat bak lo ral tuknak kong ah khan zei si khawh chung an si khawh chung an i zuam i hnar cheu hnar cheu te ni kum zong kha tlam ten thong soma vei bak an rak an chuah piak ko i ral kan tei ah khin CNA tei zong si CNA nih tei zong ah CDF tei si kan zapi ten CDF le CNA nih ral kan tei cu Chin miphun ral tei bak khi si ko cu kan Chin miphun luatnak khi si ko a zei khi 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 an i tinhmi an hmuitinh hrimhrim hi a ṭha taktak khi si. Cucaah cun hi bantuk thinlung put hi kan miphun le kan Khrihfabu cio nih hin ngei dih u selaw hihi min awng hlai ral hi kan tei khawh ko timi kha tuzan zong ah hin a tham vun nolh ṭhan ka duhmi si. Hi nih hin ka dangdang i tuzan rak rak zohmi pumpak cio si zong ah Khrihfabu cio si zong ah chimrel tuah usih. Kum thong hnih le kum 20 le kum li kum nga i rauh awk kan ṭha ti lai lo hi kan mino nunnak tam tuk a liam. An liam chin lengmang lai. Eidin a har chin lengmang nan theih. Caan sau tuk hi ti um ding hi nan siang bak hna lo, kan siang bak hna lo. Kan mino tete zong kan siang bak hna lo. Cucaah cun vai ah vun i hnawh ko seh. Vai ah hihi thinlung put te hi ngei cio ko si timi te kha ka lunglawmhnak vun lang i mipi hna sin zongah thapeknak vialte khi vun chimtak ka duhmi si. I cun a pahnihnak ah tuzan ah nga hin hona ho i kan si khawh tawk tein kan chimmi le kan relmi si kaw biachim hi vawlei cungah harmi pakhat si rua ti ka ruahmi cu Bible zong in ummi pakhat si i Pathian nih zeizong vialte hi bia in a ser a ti. Chim duhmi cu bia in dawk zeizong vialte an sem ti khi si cu. I cucaah cun biachim hi har ngaimi pakhat a si tikah hin nan duh ning ngai bantuk in tha kan pek khawh lomi hna nan ruah ning bantuk le si tin chim hna seh ti nan kan duh bantuk in kan chim khawh lomi thil tampi um kho. Sihmanhsehlaw kan hmuitinh tu cu kan chim thiam pek chim thiam lo pek ah ral tei cu kan duh bak ko hi ka thu mi timi tu kha cu kan thinlung put cu tuzan zong ah fiang tein kan chim khawh rua te ka ruah. Cucaah cun a kan zohtu vialte, a kan zoh zungzaltu vialte sin hna zong ah hin vun nawl kan duhmi cu keimah le keimah men hi biachim hi hiti hin ka chim bak lai ka ti ka duh ning ka chim khawh lo caan a tampi. Cu bantuk cu vei ah nan si cio kho men ko. Cucaah cun ral tei an duh bak ko timi te tu kha Hakha CDF a au lengmang mi rungtlak au thawng hi ral tei an duh caah hi te hin an i thawh ve mi si ko ti kha i ti ko hna usih cu ti cun hi kan ral hi nan nangmah zong na ti khawhnak hmun te rak i ti cio ko law kan ral hi kan tei ko lai cu cu te cu kan nih kan hmuitinh a si ko timi te zong kha hika hmun ah vai ah vun in tlawmte vun chimchap ka duhmi cu seh tha kan pe zungzal tu Hakha CDF a dawtu vialte Khrihfabu pumpak nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha kan vun nolh ṭhan ka duhmi si. Pu Fung tampi ka lawm. Siseh, Pu Thawng a ṭha tuk lawmhnak bia na vun chimmi. Pu Kep tah chim ding na vun ngei ti lai maw? Chim ding hi ka vun ngei tuk lo e ka hin Reverend Tuanga kan hit ko le te fawinak in aa kha kan ka vun bet piak satal tak in eh tlawmpal pacak minute pahnih te bia kha vun amah nih zeitindah ruah ve timi khi vun hal ka duhmi te um i atu lio kan i donak hi mah le mah kan i kah cuahmah mi kan i doh cuahmah mi hi thil ṭha si maw? Cun phomh phomh thluahmah ding si ko ti hoi hna na ruat maw? Asiloah ah mi hi cu kanmah le kanmah he kan i kahnak cha cun tlingtleng tiah upa nih vun zuan hnawh i ralkap lei tu ah kan lu vun hoih ṭhan seh timi hoi hna khi na lungput dah um ve maw timi te kha mah te kha a tawi pacak te vun in hal ka duhmi te si tampi ka lawm. Siseh, siapa a vun halmi khan na vun hmuh ko te. E nangmah nih tlangkawmhnak lei khan na vun kan leh piak chih te lai e. Nangmah karlak ah na vun i laklawh nak hnga lo. I siapeng kha na vun i men maw? Update na vun kan tuah piak kho lai maw? A vun i men dawh rua lo. Keimah tu nih ka rak tuah ko lai i. Update kha Bawi Tling tiang kha a vun i pe cang rua tiah kan vun ruah i kan palh sual sila kan ngaithiam u law a vun i thuat zong khan ruah ziar kan thiam hram u law. Van Dawt Peng Dallas in zakhat cun Tuan Hre Chuntei family in 50 cun Emot Biak Hmung Bualtak in 50 tamting tein kan rak hmuh kan i lawm. Nan kut nan samhmi chawva Bawipa nih a let in karter selaw ram le miphun caah ṭhahnem santlai cang ko seh ti kha kan thlacamnak si. Lunglawmhnak cu pei tu vun beng piak rih hna selaw. Siseh, dong lei ah kan vun kal i tuzan zong farfar na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. A liam cia caan ah hla na sak vun dih hnu cun na caan a vun i ti lo tuzan cun na vun i hnek hluahmah i kan thlacamnak zong Bawipa nih a kan leh na tha te vun ṭhawng chin lengmang. An hnu ahcun double night zong in na kan ṭhutpi te lai zumhnak kan ngei. Friday zong pahnih in herh si ahcun ti Bawipa nih rem ti si ahcun siseh capo ah siseh law tlamtling tein hla zong na kan sak piak tuzan ah fung thum bak na vun kan sak piak i a sunglawi tuk kan i lawm. I donghnak lei siapa kan vun sawn hlam te ah khan hiti hin vun chim kan vun duh ṭhan. I CDF Hakha dirka in cun a bik in North America support team in tuanvo peknak thawngin Rungtlak au thawng hi a rak dirmi si. Cucu Bawipa zong nih thlaw a chuah tiah kan zumh i cu rawro hnu cun mipi zong nih nan dirhkam i tuni tiang zan khat te hmanh kan mei caan te mit loin tlang kan rak au kho. Amah balte zan khat te kan rak action mi cu kan hnulei North America Support Team NA election cun kum dih meeting thimnak kan tuahmi Friday zan te kha khual ah kan um dih hna tikah khan mah zan pakhat te lawng kha kan rak au khawh lo mi a si rua tiah kan ruah i a dang kan rak lau lo sualmi um si le kan i palh si le kan ngaithiam u. Cucu kan i chim duh kan i porhlawt duh ruangah ti si loin tuzan i ka in kan chim bantukin teinak kan duhmi kha kan i timhmi si ko caah kan meica mitlo te khan kan rak au lengmang mi si. Mipi nih na kan dirkamh, mipi nih ram nan dawt, kan zate cun kan si rih lo. Kan zate nih kan dawt khawh i kan zate nih lungrual te kan kal khawh teinak kan hmuh ni kha si te lai i cucaah cun a kan zohtu tuzaan a kan zohtu A kan zoh te lai dingmi minung zong nih hi Rungtlang au thawng tha nan pekmi hi kanmah tha na kan pek si loin ram le miphun caah kan ralkap hna caah tha nan pekmi si caah khan kan i lawm taktak. A ra lai dingmi Friday zan le Zarhpi zan zong kan au ṭhiamṭhiam lai. Tuan deuh i kan host a si vemi Sia Peng nih chim bantukin Saya Ṭhat Cung Nung hi aw an zong kan rak ngai ṭhan te lai ti zong kha van chim kan duh. Cu lawng si lo tuzan ah ka hin screen cung nan rak hmuhmi kan siapa Reverend Tluang zong hi a ka lawng in a chim lai ti nan ruah i chim awk a ṭha lomi thil tampi um ca khan kan rak chim lomi si. Amah i a tuahsernak tete a theipar cu a rauh hlan zongah nan rak hmuh te ko lai. Tungtlang pipi an dir hluahmah, a kal cuahmah, process kal cuahmah mi si ko. I kha kha zong kha kan langhter lonak a ruang cu safety ruang a si. A rauh hlan hrim ah hi kan siapa hi a rak au sawsawh ṭung lo, a rak khuang sawsawh ṭung lo, tuahsernak a um hnu lawng a pei a rak aumi an si ti zong kha mipi nih nan rak theih te ko lai. Cun tuzan ah a bikin kannih tlangau hna zong nih chawva cun zeihmanh kan pe chan kho lo na tein caan kan pek khawhmi te hi a sunglawi tuk tiah kan ruah ve i nan caah a sunglawi lo zongah anmah le an si khawh tawk te caan an rak pek ve mi si ti tu kha rak kan cohlan piak u law na kan cohlan piak lo zong ah khan kan ngaihchia hrim lo kan thin zong hrim lo i kanmah zong kan dam ko si ahcun kan au peng lai kan tei hlan lo kan au peng lai thla tu rak kan cam piak u taksa thlarau damnak kan hmuh minung kan si ve bantukin kan taksa dam lo cun kan au kho lo cucaah cun tuzan a rak kan zohmi nan zate zong nih thla rak kan cam piak u ti zong kha van chim kan van duhmi si i by the way ah pakhat te vun tanh kan vun duhmi si a bikin CDF Hakha cu B1 B3 B4 in a dirmi kan si i a bik in B1 B3 cu update kan vun tuah khawh rih lo caah B4 kong he pakhat te update vun tuah kan vun duhmi cu a bik in B4 i Tein an ṭhutnak hmunhma hi ruah a tam tuk ruangah atu i an din eimi ti le zeilo hi a ṭha lo bakmi si i an ti hi lakphak ti yawng bak khi si ai hre bak khan ai hre i cucu tu lio ah an din ei mi kholhnak ca khan a poi lo siselaw din ei mi ti si tikah atu ah zeidah a cang ti si ahcun a bikin raifen a um chungtlik a um cucu atu lio ah kan ralkap hna B4 nih an herh bikmi zei kan ti lai thil pakhat a um i filter kha an herh ngaingai mi si. Cucaah cun hmaizerh caan kan au tik zong ah khan tlangtarmi kan ngeihmi hnu pinlei zong ah khin mipi nih rak kan theihpiak u law kan fanau le hna ca ti thiang deuh an din khawhnak hnga ding caah raifen in an i hlat khawhnak hnga ding caah an chung tik min an i hlat khawh deuhnak hnga ding caah khan atu te khan nan lungthin chungah rian rak ṭuan selaw a ra lai dingmi zarhpi zan cawn ni zan zarhpi zan zong ah khan kut samh kho ṭhan ding zong khan atu tein nawl cia le thanh cia kan vun duhmi si. I tuzan ah a kan zohmi vialte kan i lawm taktak. Zei paoh siselaw atu cu donghnak lei ah kan kal cang bantukin siapa nih tlangkomhnak kha bia vun chim ding khan siapa kha kan vun sawm. Siseh ka lawm tuzan tu tiang tuchun tiang lam kan hruaitu hi Pathian a si caah lawmhnak tampi ka ngeih i cun ka hin Rungtlang au thawng ah hramthok lei ka chim bantukin ṭuanvo a kan lak piaktu kan u le nan cungah siseh cun a bik in kan herh ning tein hla a kan sak piak i Pathian nih awṭhatnak a pekmi kan far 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 cung zong a lawmhnak tampi ka ngeih ti kha van chim ka duh i ka lung he khawng ngai ve ti kha keimah le keimah he kaa ruahmi ka si i ka aw zong nan zoh tikah hin lungkhawng ngai bantuk ralṭha ngai bantuk ning ka ruah lai nain farfar a hla dih khan cun a ka mitthli thla ke fawi ngai la te ka ruah i i sum pah lo ahcun tu hi hmualpho fawi te bia zong chim kho lo lak in a a ka tuah hnek e kan farnu zong Bawipa nih thluachuahnak pe seh law na tha na zang Pathian nih an pek ve mi a tak bak in kan miphun dothlennak ah na van hman khawh ve mi hi nangmah thiamnak lawng hmat kha si loin Pathian hrimhrim nih an umpi ti te kha van chim ka duh i nangmah bantuk aw ṭha cun tampi ko nain a saknak hmun zong an nei lo an hla zong khi a tluang lo cun Ngaihpiaktu zong khi an ngei lem lo i nang cu thapetu tampi na ngeih i na hla hna thazaang tampi kan van i laknak ah can tikah hin lawmhnak tampi ka ngeih ti te kha van chim ka duh fawn. Cun donghnak si cang caah kannih hi Pathian rianṭuanmi kan si tikah a hmun le a hma zawn te i thil hi tuah ve lo ah khan cun biakinn chung hoi hna i atu bantuk kong hoi chim khi a har ngai i kal sual ah khan ruah a fawi te caah le cun a hmun le a hma nih a pek lo caah khan hi bantuk te hin kan di a riam ngai ve cu ti bantuk caan nan vun kan pek tikah khin kanmah tu khi san kan tlaih deuh lo hi si sawm hma zong hi kan hauh ding si lo kha chim bak ka duh ve hi innka rak ot ve u tiah khin a hal tu kan hal ding khi nan si nan nih mi nan kan kawl le heh la maw tiah kan tang te nan i dawr i nan kan fial mi khi a caan caan ahcun ka ning a zak ngai te e ti duh mi cu midang dang zong an rak in fuh hna tikah anmah nih fial hau lo tein kanmah hmanh nih a bik in Rungtlang tang a khuasa mi vialte cu kha keimah zong ka au ve lai tiah kan tangka lawng thawh zong khi a ngah lo upa lungfim deuh le biachim kho deuh nih khan cun nan aw aan zong ngaih kan duh ve na caan zong kha rak pe ve law ti te hin kan upa te fial kha hngak hrimhrim hlah u an in fial hna i el le bang kha cu a sual ngaingai mi si kha kha cu kan tuah lo ding nan tuah mi kan tuah mi si caah khan cu kan pa le tampi lakah kai hui hna cu biachim zong thiam mi ka si lo ka aw zong a hmaan lo ngai ka aw zong ka hrang pah tawn e kha bantuk nan kan fial tikah hin tuah lo ding kan tuah sualmi le cun ngaih awk tlak lo i kan chim sualmi um ai kun hika hin a kan hruaitu nan cungah siseh a kan ngaitu a kan zohtu mipi nan cung zong ngaihthiamnak kan hal hna i ruat thiam hna usih law kan ram teinak kan duh caah a si ko timi te tu kha ruat hna usih ti kha van chim ka duh fawn. Cun tuzan ah hi bantuk rungtlang aunak a rak ngai i a rak kan zoh i zoh tiang lawng si lo ngaih tiang lawng a si lo theih tiang lawng a si lo i nan caan tiang lawng bak si lo nan phone nan iPad nan computer nan caan nan pek leng tangka saptu hna upatnak kan pek hna tuzan i tangka saptu Khrihfabu nan si ah pumpak chungkhar nan si ah hi nan sapmi chawva hi kan ram dothlennak ah teinak ah Bawipa nih kan hman piak seh law David a chai bantukin kan hman piak seh law Joseph bantukin kan hman piak seh law Daniel bantukin kan hman piak seh law Moses ṭhengṭhut bantukin kan ram luatnak ding caah Pathian nih nunter seh law a rauh hlan hrimhrim ah hin tuzan ni chawva a saptu hna hi lawmhnak kan chim tikah san a tlaimi si hram seh ti te zong kha van chim ka duh. E a donghnak a si cang i donghnak lei tu ah kan kal cang lai i a hika hin U Kep nih a van halmi te tu kha a khi biafunnak kan tuah hlan ah ka philh hlan te ah ka leh kho tawk te tawifiannak an thin van in let selaw a kan leh hna ding si maw kan ram chungah a ummi cu zeitindah kan u kan nau an si pek ah midang an si pek ah i phop cu tha maw maw rualremnak dah kan ser lai silo ah dah sahkhah sa chungah dah kan lut lo hnga ti kha a van hal ngaimi kha si kaw kha kha tu lio ah ho paoh nih biahalnak question mark an tuah cio mi a si. Question mark an tuahmi cu aa khat nain biahalnak cu aa khat nain kan lehnak kha rak i khat cio lo. Cheukhat nih cun ah i kah ding si lo, i tuk ding si lo, mah le mah kan si, unau kan si tiah an ti. Cun cheukhat nih cun ral doh rengreng kha duh lomi kan um. Nan kai hin in let ning. Kei cu ral timi cu hawihlan ka chim bantuk in Lai miphun nih kan ngeihmi cu inn fanh inn lam i fanh timi cu zeitluk na hawikom ṭha si zongah na u na nau si zongah na chungkhar ah tuah lo ding thil a rak tuah i na ihkhun ah a rak kai amah tein a ih i kum tling lomi hna kan fale hna a tuai tam i cun keimah te ka um ko mi ka inn cia a rak lu ah khan cun lehrul lo awk a ṭha lo. Keimah nih ral ka ser a si lo. I ṭhua u sih tiah ka sawmmi si lo. Ka inn chung cia a lutmi rul cu a ngan pek a hmet pek ah thah a hau. Cun a kan fanhmi hna minung cu lehrulh a hau. Ka der tuk na ka tei ko lai ti zoh sawh a ngah lo. Laimi inn lam kan i fat tikah kan der i thazaang kan ngeih lo sile lung zong hman ding si ko. Nam zong an rak hman ve ko. Thingtan zong an rak hman ve ko. An rak tuk ve ko hna, an rak velh ko hna. Inn lam i fanh ah i leh lo ngah lo ti te kha man chim ka duhmi si. Inn lam a kan fanhmi hna cu zei bantuk minung an si zongah a kan fanhmi hna minung cu zoh sawsawh lo ding ti kha Laimi kan tuanbia kan nunphung he pehtlai in van chim ka duhmi a si i nihin ah hodah inn lam a kan fanh inn lam an kan fanh tikah zeidah an tuah ti kha kanmah tein van i hal u selaw cu na hmuh ko i leh ding a si lo dai tein um ding si ti hna i kan ti siah khan cun a kan fanhtu pa nih a duhmi vialte a lak lai hrawh dih lai i nang cu dirhmun ngei lo ah na inn in chuak tiah an ti lai i na chuah a hau na vaih a hau na vaivuan ko lai na tlau ko lai ti te kha van chim ka duhmi a si. Cun ka bantuk inn lam an kan fanh tikah thil ṭhalo an tuah tikah kan pale nih ka zup ko tuan deuh zongah ka chim cang a phi a lam an kawl ko lai daihnak lam an kawl ko lai i tonnak an kawl ko lai i lungrualnak an kawl ko lai nain cu nih a chei ti lo ahcun i phop ding si ko doknak ahcun i phop a hau Ziah remdaihnak an tuah peng ko lungrualnak an kawl peng ko policy zong kan zoh ṭi lai an ti ko sawm peng sawm peng a si ko nain sawm a ngah ti lomi a kan ral pengmi cu ral ve ding si ko doknak ahcun a kan ralmi kan sinah um kho ti lomi hna i fun a duh lomi i dawt a duh lomi hna i ha he kan tuah ding pakhat te cu i doh lawng si kan i doh ṭung lo le thazaang kan hman ṭung lo cun lamdang um ti lo ti kha kei cu a doknak option ka ngeihmi cu i doh ve law ding ti kha ka duhmi si ko. Herh zong kan herh rua te ka ruah. Zei ruangah ti an biachim ka ngaih ve tikah ahohmanh ka ti hna lo bu ah atu ah AA i an hruaitu pa van char usih. Phunmet nai nai ah bia chimmi cu Paletwa khi ting kan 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 timhmi si lo. Hohmanh zong nih kan ram te kan ti bal lo na tiin ya nan ram si cun nan ven ding si. Nan ven khawh lo si le tikhin nan zoh sawh ding si lo. Nan zoh sawh sawh ding a si lo ti amah hmanh nih a ti cangmi atu kan kut cungah a um ti lo ti ko usih. Matupi a zeidah cang, Lailenpi a zeidah cang kha zoh ṭhan usih. Atu kho lo bantuk, a te kho lo bantuk khan ruah peng kan si tikah tu caan hi cu daih caan a si lem lo te ka ruah. Cabuai cungah i phisin awk ṭhami cabuai hmang usih. Cabuai cung nih a chei ti lomi cu hmur le ka nih a chei ti lomi cu herh si le kan nam tong zong kan hman lai. Meithal kan ngeih lo zongah Lai nunphung i kan rak hman tawnmi sumkhal tiang zong hmang usih ti kha kei cu van chim ka duhmi si. Cun biahalnak ah a um lo nain tihin um ve ṭhanmi cu ca zong nan van ṭial i mi hi hi a sawmtu maw a palh sawmmi dah a palh ti kha ahodah a palh deuh ti kha a um mang te ka ruah i an pahnih an palh veve. Sawmtu zong palh sawm phung si lo Laimi kan nunphung ah kan biaknak ah mah nupi leng in nudang ngeih phung si lo mah pasal leng in padang ngeih phung si lo mah hringtu nu le pa leng in midang kha ka nu le ka pa nan si tiah va ti phung si lo hopian kalsual thil sual taktak a si caah mah nu le pa um ko bu te midang a va roih mi kha cu ral lak hmat ah ral ngan taktak si kaw an sual bak. Cu ve bantuk cun rak sawmmi hna zong nih a kan sawmtu zei bantuk minung an si ti theih ṭung lo i sawmmi paoh amin a pe i thil ṭhalo tuahnak lei ah a ṭhawngmi hna sual ve a si. An sual veve, a sawmtu zong a sual a palh, sawmmi zong a palh. 50 veve an si zakhat ah. Cun 150 ka van chap lai 50 zei bantuk dah an sual rih? Thil ṭhalo an theih ko, a palh an theih ko, kan nunphung zong a si lo, kan ram zong an hrawh, kan minung zong an thah ti i a thei ko bu a dirkamhmi mipi misual kan si. Zeiruangah sualnak kan cohlan tinak si. Kan doh dingmi kan doh lo poah cu sualnak a si cang. Caah cun kan lungfim u sih ti kha van chim ka duh i hi thil ah hin cu a herh ning in kan pale nih ṭuanvo an lak ko lai caah ṭuanvo an lak te tik tu ah khan i ngaichih lo tein aw an rak si ve ko hita ti tu kha ruat te usih. Nin nih ah a ngei lo, a te kho lo, a te ngam lo bantuk ah an kan hmuhmi hi a caan a phan ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Kan bia tu kan fun cang hna lai. Kan dothlennak hi a dih rih lo caah a dongh tiang kal ko hna usih ti kha biacah kan duh hna. A dongh tiang au rih ko usih, doh rih ko usih, dir rih ko usih. A dongh tiang kan kal ṭung lo ahcun tuzan atu tiang i kan kalmi zong pokpalawng an si. Halkha ka tlun ti ahcun Halkha phanh tiang kal a hau. Halkha ka tlun ka kal ti ṭung i Halkha kan phanh ṭung lo ahcun kan tuanbia Halkha ka phan ti awk a ṭhat lo caah dothlennak a si. Dothlennak cu tei a hau. Tei tiang kan kal a hau. Tei tiang kan kal ṭung lo ahcun nihin ni tiang an nunnak a dih cangmi kan ralkap hna, kan mifim thiam hna, kan mino hna raka si sual lai, man lo si sual lai, tangka kan thawhmi vialte, caan kan pekmi vialte zong hi pokpalawng a si sual lai caah a dongh tiang kan nun chung, kan caan um chung kal rih ko hna usih ti te kha van cah kan duhmi hna a si. Cun kan chim a cunglei zongah kan chim cang bantuk khan nihin ni ah kan ram chungah milem biaknak Pathian duh lonak thil tampi a ummi hi zoh sawh sawh hrimhrim hlah usih. Ti kan zoh sawh i a poi lo kan ti ahcun Baibal chungah kan hmuhmi Samaria miphun bantukin kan miphun hi a ning piin a tlau lai, a loh lai caah kan miphun a lo rih lo Pathian thawngin Pathian nih kan umpi sehlaw kan miphun loh lan lai dingin Bawipa nih a sian lo caah kan miphun a lohnak hnga lo ṭuanvo na ngeih ve. Midang lawng bia hal hlah hna, midang lawng na kut sawh hlah, nangmah le nangmah zong atu caan hi na kut dong i sawh law bia i hal ve tuah. Nan tuah maw, nan ti maw tiah ti lawng te si lo, nangmah nih tah na tuah ding rian na tuah ve maw ti te zong kha i hal usih law kan ram hi dirkap cio usih, kan miphun dirkap cio usih, kan vawlei veng usih, vakok nun ngei taktak usih. A chim lawng chim hlah usih, kan hmur lawng hi sau hlah seh, kan nun nih kan tuahsernak nih vakok nun hi langhter seh ti ka duh. Vakok cu a umnak hmun te a um, hmun dang ah thingkung ṭha paoh a fuh hlei lo. Amah nupi le a fale, a kua te, a umnak sang le veng te, a vawlei te, a hmunhma te, a unau te, a thisa te a vengtu vakok a si. Cu vakok cu Laimi kan hmelchunhnak a si caah hi kan hmelchunhnak hi Bawipa nih hna kan tlakpi seh law Laimi kan sung lai lo, a sungmi miphun kan si lo. Hohmanh nih an kan tei lai lo. Zeiruangah kannih cu a nungmi Pathian kan biak i ha a cam i Pathian ṭihzah tein ral hmat a tumi kan si. Thlacam bu tein ral a tumi kan si. Cu thlacam bu tein Pathian bochan tein ral a tumi hna Bible chung zongah ahohmanh an sung bal lo. Nihin ni a kan tei rua tiah kan ruahmi hna le anmah nih an kan uk te hnga maw nan timi hna cu uk nai sai hlah. Cu thil ṭhalo a tuahmi hna le Satan a biami hna, milem a biami hna nih Khrihfa tei a ngah lo. Israel kan hmuh nihin ni ah Muslim ram nih an tuk cuahmah ko, an tei maw tei nai sai hlah. Laimi kan hmet te ko, an kan tuk ko lai, an kan tei lai lo. Zei ruangah a nungmi Pathian nih umpimi kan si. Thil ṭhalo a tuah i Pathian a bia lomi hna cu a donghnak ahcun sungzatlaknak an ta a si ko. Kannih kan ta cu teinak a si, hlawhtlinnak a si. Bawipa nih Lai miphun kan umpi seh. Bawipa nih kan Halkha, kan Rungtlang, kan Halkha peng minung vialte, Lai miphun vialte kan veng seh law a rauh hlan hrimhrim ah teinak thantar kan tar ko hna lai ti tu kha chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, tlang na vun kan komh piakmi sia tluang a ṭha tuk. I thlacamnak kan vun kal hlan te ah kan hrelh sualmi um maw? Sia Henry Pu Thawng. Tam tling dih ko rua. Okay, update te zong kan vun tuah dihmi kha si ko i. Siseh Pu Thawng um lai maw? Um la Pu Fung. Okay. Siseh kan i lawm tuk. Tuzan a kan zohmi, cun kau view chung a ṭhumi, nan caan nan pekmi, chawva petu vialte nan cung kan i lawm. I sia tlawng zong kum no te na si rih, na biachim ngaih a nuam, a ṭha. I Bawipa zong nih na chimmi vialte thlaw kan chuahpiak seh. Nang zong taksa thlarau damnak in pe seh law, atu i process na kalpi cuahmah zong hi thachia lo tein kalpi cuahmah ko ti zong kha vun chim kan duh i a donghnak bik ah nangmah nih thla vun kan campiak law cuticun tuzan i kan live kha kan vun dih lai timi te kha thla cam dingin sia tluang kha kan vun sawm ṭhan. A cam a si. A kan dawtu Pathian, na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Lai miphun a kan sertu le Lai miphun a kan ngeitu, a kan vengtu, a kan zohkhenhtu, a kan cawmkintu Pathian na si. Nihin ni tiang sahrang nih kan ram ah, kan inn chungah, kan lo cia a lut in Bawipa hrawh kan tim manh hna sehlaw him tein a kan chiatu na si. Bawipa an kan hrawhpiakmi, an kan hlohpiakmi zong a rauh hlan ah kan vanpang kan tun ṭhan lai i Jerusalem a rawk cangmi vanpang vialte tungmer kho ding in Laimi phun vialte kan nunnak zongah bia na chim ṭhan lai i Bawipa a dermi kan kut na ṭhawnter lai i a dermi kan ke na ṭhawnter lai i a itmi ai hngelhmi kan thinlung na hlauh lai i kan Pathian a ngu bal lomi nih na kan umpi lai i teinak na kan pek lai ti hi kan zup caah kan hna a ngam i lawmhnak bia kan chim. A hleitin Bawipa atu zan ah kan ram le kan miphun kong kan ceih cuahmah lakah ralram a um i Bawipa nang nih ihnak ṭha le eiding ṭha hmanh a ngei lomi hna kan ralkap hna a kan hruaitu hna kan miphun hna thla kan campiak hna. Joseph na ven bantukin nangmah nih an phatnak paoh ah an ke in an Bawipa nang nih an lu tiang kan ven piak hna law himnak kan pek piak hna law nihin ral kan dohmi hi David nih mi nih tei khawh lomi Goliath a tei i a miphun a chanchuah bantukin kan ralkap vialte an temhtuarnak an nunnak an thap cangmi an thisen an thahmi vialte harnak an tuarmi vialte pumtling lo an ummi vialte kan miphun teinak le luatnak a si khawhnak ding caah thla kan cam. Bawipa Hakha CDF tang ah ummi Battalion 4 B4 i an ti le an mei ca zong ah thla kan cam filter zong an herh a rauh hlan ah Bawipa minung hna thinlung ah bia chim law rian ṭuan law Bawipa minung pakhat zong nih a tuah khawhmi si caah hi dinti thiang te an din khawh nakhnga kan ralkap hna caah minung zong kan thlah piak ko tiah na sin ah thla kan cam. Tuzan ah kan miphun nih kan temhtuarnak kan aunak bia kan i ruahmi vialte thli lakah a kal sawhsawhmi le Bawipa lungdih riamnak men si loin kan ram luatnak a hmuhnak ding caah hriamnam ṭha tuanbia ṭha a si khawh nakhnga tuzan ah view a tuahtu vialte an si ah Rungtlang lei na kan hruaitu kan pale vialte hla kan sakpiaktu an si ah a chimtu kei na fapa nunnak vialte kan Lairam kan nunphung kan sining kan biaknak vialte na kut cungah chat in lawmhnak bia kan chim Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Kha thangṭha dih ulaw. Te chun ṭha zan ṭha u. Ṭha dih ulaw. Rianṭuan kal za deng i kan chuah tak cawn.